Hello, vawleicung khuazakip ummi Chin miphun hawidawt hna, nan dam dih hna maw? Ka hin CBH channel in kan tlaih hna. Keimah atu zan i biaruah ding hika i channel ngeitu cu Vanni Lian ka si i US ah ummi ka si. Cio ko nih tuzan bia kan ruah dingmi hi rak theih bantuk in online ah rak linsa ngaingaimi kan miphun online chung a tampi kan chim kan ceihmi kha ka hin a taktak tein anmah cio pum ka van sawm dih hna i ka van pehtlaih dih hna i hika hin kan van tong dih kho. Tuzaan ah kan ruah dingmi hi Ruth Part nih hlenthawinak tangka lei kong hlenthawinak kha um timi kan theih caah khan hi bantukin biaruahnak kan tuahmi si i zei si zong ah kan dih dongh tiang Pathian nih ngeih rak kan tuam u law tuzaan i pen ka tong a timi hna nih an chimmi hi biadik ding seh. Ṭha tein anmah thinlung ah ummi te kha an rak tonmi vialte kha an chim an phuan dingmi si caah khan ho cio ko sau te ngai u ti kha ka hin van sawm chih hna zong ka duh, van chim chih zong ka duh. A zei hlan ah hika hin aho cio nih anmah nih an pumpak cio theihternak kha van tuah lai i kan biaruahnak kha kan van kalh colh ko lai. Hika hin pumpak nan min kha ka van chim cawk dih lai lo i tuzaan ah hi bantuk in caan a rak ka petu vialte nan cung kai lawm i ti kha a hmasa van chim ka duh. Le ho cio paoh nih kan miphun hi bantuk kan tonmi hi hmailei kan ton ti lo nakhnga ho cio paoh nih hi bantuk kan van tuahmi hna ruangah hin ho paoh fim a kan chimtu siseh, hlen a tuartu zong siseh, hlen hlengtu zong siseh, khi bantuk khan hmailei ah zeiti bantuk in fim a kan chimtu kha siseh tiin ti bantuk biaruahnak kan tuahmi si ko. Mi thangvai chiatnak le mi mualphonak i kan tuahmi khi si loin hmailei ah kan miphun nih theihhngalh awk le cawn awk dingmi tampi ummi ruangah kan lung a fim cio kha in biaruahnak ka van tuahmi si ko ti kha hmasa van chimter ka duh. Si ahcun hika hin van hel hna ka duhmi cu pumpak hika ca ka van langhter ko i pumpak pakhat cio theihternak le zeitik lio caan ah dah food party hi nan rak pehtlaih nan rak pehtlaihnak a ruang zei bantuk he pehtlai in dah nan rak pehtlaih ti kha pakhat cio in na kan kan chim khawh ahcun kan lawm ko hnga. Ut party dim hin te atu 2024 kei hi Kiri ka si le ka hin Cherry si. Kanmah pahnih hi family pakhat kan si. Family pakhat kan si le atu 2024 February thla lio ah hin Ruth te nih hin US kalnak Australia lei kalnak kan tuah piak hna ti khan Facebook ah an rak post. An rak post tikah lungah visa ngah lo um lai lo te hna khin an rak ti. Minung pakhat ah USD mah zah mah zah cu si lai ti an rak ti tikah mah ti khan zung ah khan kan va kal i kan va pehtlaih hna tikah minung pakhat ah USD 15,000 si lai i tikhan an rak kan ti. Mah in khan a hram kan rak thok i amah he kan rak i theihnak khin si. ညီမတော့ဗမာလိုပဲပို့ပြီးအားတန်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဗမာလိုလေးပဲပြောမယ်နော်။အဲညီမတော့ဒီညီမတော့ဖြစ်တဲ့တီဗီကျော်ကနေပြီးတော့တဆင့်အဲ root part တင်ကြောင်းကိုသိတယ်။သိတော့သူကနေပြီးတော့တဆင့်အတူတူယုံသွားတယ်သွားစုံစမ်းတယ်အဲစပြီးတော့စပြီးစုံစမ်းတာတွေအကုန်လုံးစသိတာတွေအကုန်လုံးကတော့သူကနေစတာဆိုတော့သူကနေပြီးတော့တဆင့်စခဲ့တာပေါ့နော်။ Hram kan rak i thok i kan rak i theih kaan ak cu te. Mah tikhan contract kan rak nei hna. Contract kan rak nei hna i mah tikhan rian kan rak i apnak kha si a hramthok cu. Cun a dang te ahodah a van nolh kan chim kho ding um ti ma? Ka hin pa Dawt Hnem kha nan rak i pehtlaihnak le. Aw, keimah ka min cu Van Tuan Hnem siseh, Ruth he kan rak i theihnak cu atu TV nih chim bantuk khan a kal i US kalnak lam he um tiah Facebook official ah khan an rak tuahmi kha ka hmuh ve i kha pehtlaihnak ka rak tuah ve hna i na ka va ap ve mi cu kan rak i theih ni si. Si ahcun tangka te zeizat hrawnghrang na rak ti timi te chim awk. Kei hi dollar 500 ka rak a voikhatnak ah hin ka rak i ap ka ah hin dollar 500 ka rak thun. Cun air ticket a rak cawk hnu ah hin 500 ka rak thun i a dihlak in dollar 10,000 ka rak thun. Okay. Kan i lawm. Si ahcun hika hin Ngun Hlei Ngun Hlei Par kha. တစ်နှစ်2021 August လမှာ HP visa and passport ဆိုတဲ့ page ကနေသူတို့ရဲ့အမေရိကန်ကိုပို့ဆောင်တယ်ဆိုတဲ့ကြုံရစာကိုအမေကတွေ့တယ်ပေါ့အဲ့ဒီကနေသမီးကိုသွားစုံစမ်းကြည့်ဖို့ပြောတော့အလေ36လမ်းအလေဘလောက်မှရှိတဲ့ရုံးကိုသွားစုံစမ်းခဲ့တယ်အဲ့ဒီတော့ student visa အနေနဲ့လုပ်ပေးမယ်လို့သူကပြောတယ်အဲ့ဒီကနေစသိခင်တာ Tangka kha zat na pek. အားလုံးပေါင်း USD 23,000 Siseh kan lawm hika han ta spa. Keimah Ruth ka theihnak cu kanmah kan chungkhat simi ka palai atu kanmah group chung ai tel ve mi si i mah sin zongah ka theih i mah sin kan i pehtlaih mi si. I phaisa tu cu US dollar 10,000. Okay. Zaangfah tein ka han Jim te. Ko ko bantuk maw? Oh, thei thei. Keimah hika kan rak tum nak cu. Lan ṭha rua lo. Line ṭha lo e, vun um ko rih si le te. Jem kun on thei ma? Na van chim la ma? Ah, ka thei ko ko. Ka chim la nan ti ko no chet. Sia cun hika hin Jim kha cu ni hnu ah van kal te seh law hika hin van hal ṭhan rih hna ka duhmi cu tangka kha atu hika hin tiri te lei kha tangka zat kha nan van chim lo caah khan tangka hi zeizat dah nan rak pek i zei ruahchannak le zei timhlamhnak hnatlaknak le lungtlinnak dah Ruth Partin team hi hin nan rak ngeih hna timi kha zaangfah tein kaan na van ka chim khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Kanmah hi te rian kan rak i ap ka hin minung pakhat ah hin US dollar 15,000 salai a rak kan ti. A rak kan ti le mah tikah khan rian kan i ap la nan ti ding si cun minung pakhat ah USD 5,000 in nan ti hmasa lai ti. Ti tikah a hmasat bik ah 5,000 5,000 veve in kan rak pin i 10,000 te 10,000 khan vanlawng ticket a cawk hnu khan 5,000 veve nan tun chap hau kan ti tikah 5,000 veve kan tun chap i total hi dollar 20,000 in kan rak tun. Dollar 20,000 in kan rak tun e mah ahcun zei bantuk biakamnak dah kan rak ngeih ti si ahhin cun na u tabaw tu sa cho kan rak tuah. Na u tabaw tu sa cho kan tuah i na u tabaw tu sa cho kan tuah mi ah hin kap hnih tlamtlin lonak a um sual a si ahcun visa nan ngah lo a si ahcun niruk chungah nan phaisa hi a dihlak tein kan khirh ṭhan dih hna lai. Service charges 1,000 dah ti lo cun a dang nan phaisa hi a ning tein kan khirh ṭhan dih hna lai tiah khan na u tabaw tu contract kan rak ngei. Kan rak ngei i Laimi le Laimi zong kan si bantuk contract pi he rian ṭuan mi van ṭuan mi a si tik khan kan rak zumh. Kan rak zumh i phaisa cu kan rak pek dih ve. Amah nih a chim ning tein phaisa cu kan pahnih fonh in te dollar 20,000 cu kan rak tun i atu total in cun kan rak tun mi hi dollar 20,000 cu rak si. Van he ka khan nangmah kha van hel chih lo ning law. Kap hnih hnatlaknak kan ngei nan timi ah khan amah kha catlap tein minthutnak maw nan rak ngeih maw kaa sawsawh lawng thla si timi kha. Sa cho in sa cho sa dan in na u tabaw tu sa cho tuah kan rak ngeih ti khan kan pahnih ning in ka lawng in si lo kan ti na u tabaw tu sa cho kan rak tuah mi a um. Hi kan a dang pawl te makha khan nan a dang cio maw? Sa cho hna kan tuah la kan tuah kho timi kha nan um maw? A dang. Sa cho ne. Sa cho kan tuah. Nan dawng tein sa cho cu nan tuah kho tinak si cu. Aw si. Okay. Si ahcun zeitik in thla nan zapi te hin mi hi ramdang chuah ding hin khoika tiang thla an phakpi hna i khoika tiang thla an kalpi an kalpi hna timi kha zeitik ah thlan nan thawh ding te nan zapi te hmun khat te ah nan thawh kho dih ma timi kha zaangfah tein na van ka chim ko cu kan lawm ko hnga. Tiri Atu aw keimah nih ka van chim ko la le ti. Atu kan rak i ap ka hin cun amah nih kan kal la rak timi lam hi ti Rangoon in Philippine, Philippine in Mexico, Mexico in USA ah ka rak in kalpi hna lai tiah rak timi si. A rak timi si tikah nan dihlak tein a tanglam lung ah a tanglam ma si la Mexico lei na ti tikah kan rak ti zong ah hin a tanglei cun lung ah a si hrimhrim lo. Motor Mexico visa kan ngah cang hnu Mexico kan phak cang hnu in cun motor in a duhmi nih motor in nan lut lai i vanlawng a duhmi nih vanlawng in nan inn hmun phak tiang nan inn nan chung le inn hmai phak tiang kan thlah ko hna lai tiah khan amah nih khan a rak kan ti amah kutai nih mu cun ahhin March thla ni 12 ah hin Rangoon in kan i thawh i Philippines ah kan rak thawh hna i Bangkok transit in rak si Bangkok ah zan khat kan rak riak hna. Tikhan March thla ni 13 ah hin Philippines ah hin kan rak phan hna. Kan rak phan hna i Philippines ah hin thlaruk chung a rak kan umpi i thlaruk chung a rak kan umpi hnu ah hin hi bantuk kan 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 buaibainak hi van si tikah Kawlram ah hin kan kir dih hna. Tikhan rak si. Ma cu si ahcun a van hel rih ka duhmi cu Rangoon na na thawh reng hin air ticket hi Bangkok ca tiang lo man cawk piak hna. Si lo ah mihi kalnak ding ah hin ni zeizat kan rau la ti hi te an chim hna maw ṭha tein biaruahnak te nan ngei maw? Aw, amah nih hin a rak chimhnak a rak chimnak ah hin cun ti a dang pakhat cio zong kha a rak kan chimh dan hi kan rak i lo cio hna lo. Timi hi a donghnak ah hin kan rak theih ṭhan mi si bia ruahnak kan hna tikah ti amah nih hin a rak kan chimmi cu April thla ni 12 ah hin cun US phak ding hrimhrim in kan kalpi hna lai tiah ti amah a bia a bia rak si ti a dang cheukhat hi cu Academia April thla ah hin kan phakpi hna lo si cun a a lawh a lawn song May thla chung May thla lai chungah hin cun US chung kan phan hrimhrim lai tiah khan amah nih khan rak chim. Sina atu nangmah nih na van chim bantuk khan vanlawng ticket hi zei bantuk pawl ca dah rak cawk ti kan ti tikah te Rangoon in Philippines kan rak ratnak air ticket tiang lawng hi a rak cawkmi cu si. A dang hi cu booking pawl kha rak tuahmi kha Mexico kalnak ding te pawl cu booking rak tuahmi paper lawng kha rak kan pek. Mah kha cu a man zong khi kan rak mang lo, a chim hmanh khi rak chim lomi catlap pawl khi rak si. For show ca menmen ah kan rak kan piah mi khi si mu. Mah ticket pawl zong kha atu kan neih rih ko. Mah a rak kan pek mi Booking paper. Booking paper pawl zong kha. Mah kha khan kei hi a dang deuh in cutin bia a ka tiamh ning si timi hi a dang deuh van chim ding a dang a ngeimi nan um ma? A dang US nan phan lai ti kha cu April April ni hra si lo le ni 12 an ti kan phan si le ti ca ka ti ko. A dang tu nan khat tiar si ma? A dang a dang hi mah a chim dan kan kan i khat dih ko hna le ti. A hmasa ah hin cun amah nih a rak kan ti rih mi cu pakhat le pakhat lung ah nan i chawn la lo tiah khan a rak kan ti. Lung ah nan i chawnh i bia nan i ruah ding si ah hin cun ti khin amah nih khin sikan a rak chuah mi khi rak um. Mah kong kha cu U Jem nih khan a theih bik men la. Leng kan chuah duh zongah phuai khat tete in nan chuak la, nan chuak ṭi hna la lo ti zong kha rak um la ti. Leng oi khat nan chuah ahcun mah min cu mah caan cun ka chuak la, mah caan cun ka lut ṭhan timi khi mah bantuk pawl khi lamhat nan thu la, min nan thu, min nan ṭial la timi kha mah kong kha mah catlap pawl zong kha a rak um bal. ဘာလို့လဲဆိုတော့ ဖိလစ်ပင်းရောက်တဲ့အချိန်ကျရင်ညီမတို့ရဲ့ကျန်းမာရေးလူမှုရေးလုံခြုံရေးအစအစကိုသူတို့ကတာဝန်ယူရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီအတိုင်းသူတို့လုပ်မယ်လို့ပြောခဲ့တာပေါ့နော် Si ahcun ka han Jim kha tuan kha na line ṭha lo in nangmah ding zaangfah tein theihternak na tuah law Ruth Par Tin Dim hi zeitindah nang na pehtlaih ve ning si nang a kal ve mi maw na si ramleng chuak ding an timhlamh ning na si ve ti kha ka han na van ka chim kho cu kan lawm ko hnga. Bia na chim lai pu no na line chia peng a poi ngai. Ko ko van thei kho maw? Ai thei cang, ai thei cang. Ei ce vei ah Mizoram ah ral kan rak zam i hmunkhat ah maw Mizoram hmunkhat ah ral kan rak zam lio ah hin vei ah Rupert Tin Tin kini sinah Jim hi rian a kan bawm kho hnga maw tiah a rak ti i kini nih indirect tu a van ka pehtlaih i mah cu mah cu nan ti e tiah ka ti le ya mah cu rianṭuan ning hna thiangfai deuh rak hal rak hal hnik zeibantuk dah si hnga ka ti tikah kani kani nih khan ramdang lei ah model thlah ding an ummi mah cu a thlah hna lai tiah a rak ti. Khan keimah hi khan Facebook ah khan pehtlaihnak kan van tuah i keimah kutan in keimah pumpak in thil sining na van ka chim ti ka ti tikah ramdang ah mithlah ding an um i zarkhat ah mah cu zat cu si i thlakhat ah hin ting hra leng a lut la ti a rak ti. Ah mah cu cu a ṭha ngai cu te tiah ka rak cohlan i February thla khan ka rak i thawh passport ke tuah i Hakha khan khan Kawl lei ah ka rak ṭum i khan ka rak i thawh i ka phak ah hin hi atu lio hi thil a tongmi hna cheukhat cu tangka a rak tlun cangmi zong an um. Keimah ka phak hnu i a tunmi zong khan um hna. Khan sile ka phak hnu ah khan sacheuh kha an tuah. Sacheuh an tuah i sacheuh an tuah ah hin ah an sin a rak ṭuan balmi Kayin pa ka ti la cu mah hi a um ve i mah cu an tuahter i mah cu thil theihnak ah tiah va zul ve an ka ti ka va zul mah sacheu tuah lio ah hin mah khan ka va zul i cucun sacheu cu an tuah sacheu an tuah khan lethmat cu van thut ding ka si lungtling tein lethmat van thut ding si tikah tikah a tih tete caah lethmat rak kan thut piak kho ve hnga maw ti an ka ti tikah keimah nih a poi hnga maw ti cu ka rak ti na tiin a poi la lo tete ca lawng si ko an ka ti tikah khan ka rak thut ve cun Cahmai hna tlawmpal ka van langhter bantuk khan ka rak zumh pah ve hna, ka rak zumh tuk ve hna ti la cu ka rak zumh tuk ve hna i lehmat ka rak ṭhutnak hi si. Cun lehmat ka van ṭhut i cun mah atu an van chim bang khan hika Philippines an kal hlan ah hin midang te nan rak kalter cangmi hna an um maw tiah hika lei passenger lei in ka ti la cu an rak hal hna. I an um ko kan rak kalter bik hna an um bal cang ti khan an rak ti. I keimah zong nih khan ka zumh ngai ve hna. Mah khan si i mah cun Philippines lei ah cun kan i thawh hna. Mah khan si i a hnu ka van ka van chim thluahmah la maw maw hal ding hna um maw? Van chim ko. Si mah khan mah khan si i atu an van chim bang khan hika khika Philippines an phanh tikah hin pakhat le pakhat an i chawn bia la lo. A herh lo herh lo ah a herh lo herh lo ah ti tikah hika atu rian kong he pakhat le pakhat kha khut hal lo ka ti la maw mah bantuk khan pakhat le pakhat rian kong ah i chawnh le chungkhar midang chungkhar he i chawnh phunphai zong kha um hlah seh tiah an rak ti. Mah ticun si Philippines ah cun kan kal hna. Philippines kan phak ah hin amah khi Philippines ummi an pi ka ti la cu mah nih hin tawlre piak ding he a rak si. Mah tikhan mah Philippines an pi zong nih hin tangka tam ngai a rak ei hna. Philippines an um chungah hin tangka an dihmi cu tam taktak khi si. Mah ti si tikah hika visa zong cu an van sung i hika visa an sungh ahhin an khirh ti hna lo. Niruk hnu ah khan niruk hnu ah khirh ding an ti an khirh ti hna lo tikah hika an rak hal hna i niruk hnu ah visa visa sungh niruk hnu ah khirh ding si lo maw ti an rak ti tikah Ruth nih a rak timi cu niruk si lo ee thlaruk tu si ee an ti i sacheu ah niruk um pe si ko hi an ti tikah kan pi nih khan thlaruk ah a thlen an ti. Ya kanmah theih lo cun a thlen an ti i amah nawl in a thlen ti a rak ti hna. Mah ti khan si i mi cheukhat cu hika Kawlram lei zongah khan tangka an dihmi hi tam tuk cang ca le chungkhat zong nih chungkhat nih bawmh cio in a rami an si tik ve cio hna ah khan an ti kho ve ti lo i hika Mi cheukhat cu Kawlram lei a rak kirmi zong kan um hna. I keimah pumpak lei kap i tlawmpal van chim ka duhmi cu bia hika Philippines kan phak ahhin Ruth Par Tin Din hin tangka rak kenter bal. Zeiruangah ti ahcun mah tangka an rak apmi kha Philippines tangka in maw mah kha keimah nih keimah sinum ahcun ka hman dih sual lai i zaangfah tein rak ken piak ca rak ka ti. La okay okay a si ko siteh tiah ka rak ken piak i takhan a herhmi leng a chuah i leng a chuah caan i a herhmi paoh kha a rak ka hal tawn i mah cuzat mah cuzat takhan ka rak pek tawn ve. Takhan caan tlawmpal takhan tangka a rak kenter bal. Mah te zong kha van theihter hna ka duhmi si. Le a dang a herhmi um cun van khal ṭhan te u law. Khan ka van chim ṭhan thluahmah ti la. Na lan ṭhat lio lo lo van hel ka duhmi cu Ruth Partin Dim cu na zumh i tiah a rian ṭuan ding cun nai thawh ko nai tim na ṭuan zong na ṭuan cang Philippines tiang cun na phan si ahcun nangmah cu teh zeitik in thla Ruth Partin Dim nih a hlen bak ko hna ti hi chim awk a van ṭha maw? A hlen ko hna ti khi maw si lai maw? Zei bantuk in dah chim awk na van ngei maw? A hlen ti ah na pom maw? Atu thil an tonmi hi. Vei mah ko van i thei maw? Thei thei thei. Vei atu sa cheu an cheuh bangin na rup hnu ah khirh ding an ti i na rup hnu an khirh lomi hna hi cu hlen a si ko lo hme maw tiah keimah zong nih ka ruah ve ko mah kha cu. Si ahcun sachoh na rak tuahpi hna hin cozah he tu ahcun SAC lei man nan hman hna ti kha zaangfah tein chim awk ṭhat ahcun. Vei si vei anmah he rian an rak ṭuan lio i anmah he neihniam ah ummi sihni pakhat an rak nei. Mah sihni sin ahcun an rak tuahtermi si. Si si. Si ahcun atu cun nang cu Philippines in Kawlram an tlung ve cang tinak si cu. Si si Philippines anmah hi tu atu hi atu kan hawile ka ti la cu atu hika tiri cawte van te ko ning lan min in mu. Anmah an kir lan hin kei hi a dangdang le mithlah ding an um ruangah khan ka rak kir chung. Mah te khan si. Hel lio lo ah van na peh chih lo ko si law. Ti bantukin nangmah nih na tawlrelpi lio ah hin minung zeizat hrawnghrang thla kan Laimi nih kan Kawlram mi nih hin an tuah timi hi te na van theih mi chun in chim awk ṭha hnga ma na van ka chim kho hnga ma? Zaangfah tein na aw van tik deuh ee. Nangmah nih na tawlrelpi lio ah hin minung zeizat hrawnghrang dah kan Laimi si zong Kawlram mi hi min cazin an pek i tangka an pek timi hi zaangfah tein na van ka chim ko hnga ma? Theih hnga tawh. Vei na van halmi vei atu hika Philippines lei maw maw a dangdang zong maw na van ti duhnak maw? A dangdang zong. Atu hika anmah he kalṭimi hi minung 13 an si i a dangdang he hika kan Laimi chung kan Laimi deuh hi an si hna i mah kan Laimi hika keimah nih ka tawlrel keimah rian ka ṭuan chung i hika an a rak apmi hi minung 20 leng kan si cang men la. Si ahcun macu a len khomi te an um cang an um maw asiloah an um hrimhrim lo dah a si? Vei atu hika atu anmah Philippine lei i US lei Australia lei a ṭhami dah ti lo hin cun a dang a dang lam a dang lei kan cu an tluang dih ko hna. Ti si ahcun Ruth Partin Dim nih hin khoika le US le Australia le le khoika le khoika ram tiang dah na tawlrelpi chungah hin zei khoika le khoika ram dah a tuah timi hi teh zaangfah na vun kan fianh kho hnga ma? Hika atu anmah hika US lei, Australia lei, cun Malay lei, Thailand lei hna zong hi an tuah chihmi si ko. Okay. Siseh kan i lawm. Sia cun hika hin vei ah kan farle te lei khan ka van kal cang lai i kan farle te kha van hel ka duhmi hna cu Rengkun in nan thawh i Philippines tiang nan phak ahhin direct nan zuan ko mi hi chungah hin ni zat thla nan rauh i nan rak tuah ka in teh ni zat thla nan rauh timi kha nan rauh ning zeicen hrawnghrang thla nan rauh timi kha zaangfah tein na van ka chimh khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Timi cu nangmah nih chim ko. Aw, rian kan rak i ap lio ah hin te kan rak i ap ka ah hin cun February thla ah hin rian kan rak i ap. Kan rak i ap le mah tik khan sachoh saran kan tuahmi zong kha March thla thok hrawng ah khan sachoh kha kan rak tuah. Sachoh kha kan rak tuah i sachoh kan tuahmi khan a rau lo. March thla ni 12 ah khan Rangoon in Philippines ah khan kan rak i thawh. Bangkok transit kan rak si. Airport ah zan khat kan rak riak hna. Kan rak riak hna tikah thla ni 13 te thla ni 13 March thla ni 13 ah khan Philippines ah kan rak phan. A karlak ah zan khat kan riak ka ti le cu. Thla ni 12 in kan i thawh i thla ni 13 ah kan rak phan. Ti khan rak si. Philippines ah hin teh ni zat hrawng thla nan caam i mi nan caam chungah hin teh hotel ah man chiah hna i ṭha tein teh an tawlrel hna maw timi kha. Mah hi Hotel ah hin cun ani tein khin kan rak um. Kan rak um ti kan rak phak ka ni ah hin ti a hramthawk in khin chim ko ning law maw tawifiannak deuh zong in chim khawh ka rak i zuam lai. Kan rak phak ka ni te ah hin Makati Philippine Makati i Privato timi hotel ah hin zan khat rak kan chiah. Zan khat rak kan chiah i mah Privato in cun zan khat a kan umpi dih ah a thaizing ah Angeles lei ah a rak kan kalpi i Coregon timi ah khan nihnih a rak kan umpi. Nihnih a rak kan umpi. Mah Coregon ah nihnih kan um dih hnu cun khual kan tlawng ṭhan i a kan kalpi ṭhan i khi Romblon Iceland lei ah khan mah ka khan timbaw zan khat cit in rak kan kalpi. Cu pinah mah cun mah ka kan phak ni Romblon kan phak hnu khan ni sarih kan rak um. Ni sarih kan rak um i mah ka khan puai an rak tuahmi um Queen of International Tourism timi puai kha an rak tuahmi um i mah ah khan atu phaisa hleng tawngmi a cheukhat chung zong hi amah nih miss nan i zuam lai rak ti hna i amah kha miss zuamnak rak neihter hna. Amah pawl kha minung pathum maw minung pathum kha miss zuamnak rak neihter hna i amah pawl kha puai khan amah kha a kaimi an si tang tik khan kanmah kha guest phun khan puai khan nan kai lai rak kan ti tikah khan mah puai ahcun kan rak kai hna. Kan rak kai hna i Ni sarih kan um i ni sarih hnu cun Timbaw cu kan i cit ṭhan i Manila cun kan rak ra ṭhan hna. Cun Manila kan phak in khan te Rizal i ummi resort pakhat ah khan a rak kan kalpi, a rak kan kalpi i mah ahcun mah resort ah khan thla thla hnih thla thum cu kan rak um. Thla thum cu kan rak um i mah ti khan a man kha a tam tuk. A tam tuk tik khan kan thei ti hna lo. A sau tuk kha kan caam cang hna i maw kan thei ti hna lo tik khan inn kan hlang hna lai tiah kan rak ti. Mah khan mah i mah result ṭhiamṭhiam ah khan inn pakhat rak kan hlan piak. ငါတို့ကြားထဲမှာ Airbnb နဲ့အိမ်ရှာတယ် A karlak zong ah khan kanmah nih khan mah hi cu a man tam tuk cang i Airbnb zong in khan inn hi kan kawl ko lai, a man fawimi tete um ko tiah kan rak ti tikah rak rak khan lo, rak cohlang duh lo i amah nih a kawlmi အကြောင်း inn ပြ te ချက် ah khan မျိုးမျိုးပြပြီးတော့ Mati cun si, mati cun si ti khan mah pawl kong kha cun hnu deuh ah kan te sau deuh in khan ka van chim te la le te atu cu kan rak umnak kong lawng kha mah ca in khan chim ko ning le te atu a dang a tang i ummi vialte hen a kan dihlak ten kan rak i khat dih ko hna le kan rak umnak hi cu amah zong kha kanmah bantuk ning khan an si ve ko la ti kha chim ka duh. A dang deuh in kei hi ka ton ning ai dang deuh ti ah a van chim ding a dang a ngeimi nan um maw? Ka hin Bethsaba si ah, Van Dawt Hnem si ah, Ngun Hlei Par nan si ah. Philippine ah harsatnak nan tonmi hna um maw? Philippine ah khan mu. Philippine nan cam chungah khan. Kei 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 cu da TV le cherry he len a dok a di dok tiang he kan sining cu aa khat aa khat pah ko. Dang an chim ding lo e Bethsaba cu kha chim ding lai hnga ma. Bethsaba te. Kannih hi visa kan sungh bak khan Rusin cun kan va kal i zei si zongah kan tlung cang ko le minung panga kan kal ngakchia pahnih he kan kal i Rusin cun ṭha tein kan tlung cang ko le kan sining na chei ti bak lo i phaisa zong kan dih tuk cang, visa zong kan sung cang ko i kan tlung cang ko le kan ti kan ti i mah lio cun a kan rak timi cu Nan i tawlrel kho lo ma? Kawlram nan tlun hi nan i tawlrel kho lo ma? Pakhat pakhat cang u law titiang kha kan te nain a si kho bak lo ee, a si kho lo. Kanmah phaisa si lo kan nu le kan pa nih a kan sponsor mi an si tikah kan sining na phan ti lo kan tlun cang hau, visa kan sung cang tin ṭha tein kan va chimh. An inn hin voi hnih a umnak khan voi hnih hrawng kan kal. Kan kal i kan va chimh ah zong cu a duh lo. Ti si cun nan chung le tein rak chawn dih hna seh a ti. E kan chung le tein cu an chawnh. E mah zong cu a duh lo. A duh khan a duh na lo lo bu khan kanmah tein vai air ticket kan i cawk le a tlungmi kan si. Kan tlun i Kawlram kan phanh khan ṭha tein Ruth zei si zongah vai phaisa rak kan kherh cang. Kan phaisa kha rak kan kherh cang. Niruk leng zong si cang kan ti. E July ni 28 hin Kawlram ka phan kei makhan August thla hrawng khan ka hal. Niruk leng zong si cang i rak kan kherh cang kan sunghnak zong sau cang. E phaisa kha rak kan kherh cang khan ṭha tein ka ti. Mah ka ti lio zong cun ka shih ni nih an chawnh hna le zeipaoh an tawlrel hna le a ka ti. Aw ti sun rak ka chawn zok seh zei zei dah tawlrel awk cu um ka ti. E buai he nan fuam tuk ti a ka ti. Buai kan fuam lo kan phaisa kha rak kan kherh law a dih ko mi khi si ko. E kan in zumh ve ruangah Laimi le Laimi zong kan si kan in zumh ve ruangah dawkaw nangmah sin hin kan try mi si buai zong kan fuam lo zeihmanh kan fuam lo khan ka ti. E mah lak mah yak rak timi cu mah tluk i dih nan rak duh lo cun nan duh cun Chin cozah ma nan duh cun Kawlram cozah zong nan duhnak paoh chuah ngah mu a ka ti. Khan mah ti tiang cu kan duh lo kan phaisa khan kan kherh ko law khan kan rak timi si. I mah lak cun hika i a tlung ve mi cheukhat nih khan an nih an rak report hna ka ti le zaw. Mah ti khan kei cu kha cu Laitlang lei khan ka tlung cang le ka um ti lo le thawngpang zong cu zeihmanh ngaingai cun ka thei lo. I takhan kanmah kan ton ning cu si kan nih tu kha cu. Si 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 kan i lawm. Ti si ahcun atu Philippine in Kawlram in nan thawh in Philippine tiang nan phak ah hin tamah phaisa te hmanh nan hman maw? Amah nih dah ei le din te pawl hi an rim viar ko hna riahnak te pawl phaisa kan van dih tuk nan ti mi ti ah khan mu amah kha thonghra thonghlei nga thong ti bantuk nan piak mi ah khan ai tel chih dih lo ma timi kha ka hin kan hel ka duh fian awk khat ahcun. Bas ni ma chim la kai ma ni ma chim sa ko lai te kan rak phak ka tin amah nih hin Rangkun ah hin kan rak thawh lai rak timi cu ei man le um man cu nanmah tein nan i liam te lai nan i liam te lai ding a si caah minung pakhat ah hin dollar thongkhat hrawng nan i ken cun a za bak te sau kan um le lo ei rak ti cun tlawmpal ah khan thongkhat le zanga ti ṭhan cun tlawmpal ah thong hnih nan i ken ah za le ti a kan ti ṭhan nanmah nih zeidang nan hman lo mi um ko nan hman lo si cun nan na za tuk hrimhrim lai tiah kan rak kan ti tikhan phaisa cu tlawmpal cio cu kan rak i ken hna i ti kan rak i ken hna i Philippine kan phan i March thla ni 13 ah hin Philippine kan phan kan phak a zan lei ah hin mah Privato Hotel a zan kan phaknak zan hmasa bik kan rak riahnak hotel ah hin atu U Jem hi um le U Jem nih hin mah kong cu tlawmpal chim ve lai ti U Jem nih phone rak kan chawnh annih kha cung khan an um tikah kannih kha tang dot deuh ah kan um tikah phone van kan chawnh i minung pakhat ah dollar 850 cio Mexico nan phak tiang hotel man um man ei man ei tel dih cang lai minung pakhat ah dollar 850 cio nan ka pek ṭhan a hau lai tiah kan ti. Aw ma cu a za ko cu ta kan rak ti a za ko cu ta kan rak ti kan va kai kan va pek colh minung pakhat ah 850 ti nana tein pahnih ca kan si 1700 kan rak pek te 1700 cu kan rak pek colh cash in kan rak pek colh dollar in cun mah kha nana mah kong zong in khan i hnu ah hin kan theih ṭhan mi cu a dang hi mi dollar 800 lawng rak hal hna basba le keimah le ka tunu hi 850 an rak kan hal a dang hi cu kan hal ṭhan hna tikah 800 lawng rak kan hal an ti cun mah kong ah khan van chim chin te mah phaisa kha a zat cang lai ti khan rak ti Rombalon ah kan kal ka ti te Rombalon ah kan kal ni sarih kan um mah kan um i Rombalon in kan rak kir ah hin phaisa a kan hal ti lo a kan hal ti lo na natein ni 15 kan um i Manila kan phak ṭhan hnu Rizal ah kan um i ni 15 um hnu ah hin nan phaisa hi a dih cang a dih cang caah puai zong kha dih cang i puai chung nan rak kai chungnak vialte nan rak hmanmi ah khan a rak i tel dih cang. Cu tikah atu in thawk in um man le ei man nanmah tein nan i liam a hau ṭhan cang lai tiah mah nih khan rak kan ti. Ya um man le ei man na timi cu nangmah nih 850 na kan hal i a za dih cang na ti kha. Mexico kan phak tiang a zoh cang la na ti ko kha ta tiah kan rak ti tikah amah nih i chim palhmi si rak ti rak ti mah khan mah ni 15 hnu thok khan um man ei man atu kan rak kir tiang he kanmah tein inn man ning tein kanmah tein kan rak i liam dih mi lawng te rak si. Te khan si. Ka he best ba te tiri pe Cun a kar aw cun a karlak a karlak zong ah khin te mah kan um man kan ei man lawng kan dih mi kha rak si lo khin a karlak a thil fa tete thil fa tete khin amah nih khin phaisa a rak kan kholh mi khi te a rak kan တစ်လားတစ်ခါမမျိုးရအောင် aw ကောင်းစဉ်မျိုးစုံနဲ့အမြဲ Meeting ah kan auh khin cun phaisa khi zeizah khi dah kan hal cang le ti lawng te khi kan thin khi rak phang ko cu ma ti khin rak se mah a karlak sung khin kan rak dih mi cu a rak tam ngai te. Mah ti khin atu phaisa ka mah zaza hi kan sungh dih pin ah hin cun kan rak dih mi hi a um lo cun USD dollar 5000 hrawng cu a um rih le tiah ka zumh. 5000 in 6000 kar cu a um rih hrimhrim lai. A dang maw um man ei man le a dangdang amah nih rak kan halmi pawl he telh chih ahhin cun mah bantuk pawl kha rak um ve. Atu kha Basabah zong nih khan van chim ve sala te. Ka Basabah nang van chim ve dah. Aw, ciri na chimmi kha cu kan i lo pah dih ko le. Vei tu kha cu kannih rangning ka han rak timi kha cu phaisa chuah kong tu pawl zong hin ta zeitindah a si le tein ṭha tein kan rak hal i mah ti khan kanmah nih kan in zulh hna le phaisa chuah kong zong siseh, cun nan dam lo tik zong siseh, pakhat pakhat zong khan a kan rak timi kha si. Kan rak te Philippines kan vun phan taktak i phaisa chuah zongah anmah nih a kan zulh hi ka thei bal lo, a dang tu cu ka thei le pi lo, keimah private cun voikhat taktak kanmah tein zeipaoh khi kan i tawlrel cun kan dam lo ti si zongah kan dam lo ti si zongah voikhat lengmang cu keimah kha ka dam lo le emergency kal ding kha ka si le hika hin Cherry te nih phone an chawnh le vai basba dam lo i sizung kalpi hau ti. Aw va kalpi ko ne u hei ti. Amah nih khin zeihmanh khi zeitin zulh kan dam lo caan zongah zulh ti bantuk ṭaun lak timi khi Philippines kan um chung zong hin bantuk khi zeihmanh um lo kha chim ka duhmi si. Si si si. Ka hin te ngulhlei ngulhlei kha ngulhlei par kha te na ton ning ai khat ko maw a dang deuh in a mi deuh van chak ding ka ngei ko ti awk na ngei ma? အတူတူပဲဒါပေမဲ့သမီးကိုကြတော့အဲ့ဒီတော့850မတောင်းဘူး800ပဲမက္ကဆီကိုထိနေစရိတ်စားစရိတ် BC ဆိုပြီးတော့800ပဲတောင်းတယ်နောက်ပိုင်းတော့အတူတူပဲ Sia cun van ton hin te. Kei dang kha cu kan i khat dih ko ee. Kei zong he zariat ka hal ve. Zariat ka ti ve kei zong. Sia cun ka han Jem kha van hel ka duhmi cu atu ah khan amah tiri zong nih khan a van ti a van a van request pa le mu zaangfah tein a zei ruang thla zariat cu hel chap an si i zei ruang thla a cheu hi zariat lawng na hel hna i a cheu hi zariat le 50 hin nan hel hna. Makha vialte kongkau kha ka han na van ka chim kho cu kan lawm ko hnga. Cun Ruth Partin Dim hi kani ti khan na chim tikah zeiti lei khi a chuahkehnak a min amah min a khua Laitlang lei khua hna mu na van chim khawh chih ahcun kan lawm ko hnga. Atu mah atu tangka vei kong he khan pehtlai in tlawmpal te tuan deuh ah van chim ka hrelhmi le van chim chih ka duhmi cu hika Rengpun ka rak i thawhka ah hin vei ah Sule ah khan an zung um i Sule i zung va kai lengmang kha keimah caah khan a har ngai. A dang ah ka um tik khan mah tik khan an inn ah an ka umter free tein rawl man zong ka pe lo, inn man zong ka pe lo, free te ka um tik khan an ka fialmi paoh hi ka tuah hau ko. Mah cu free te cun pei an ka umter cu tiah an ka fialmi paoh hi ka rak tuah ve. Cun atu an van chimmi Philippines kan phak i atu Mexico tiang dollar zariat le dollar zariat le 50 an rak hal hna ah khan keimah kha rak ka halter. Mah zat cu va hal hna law tiah ka ti. Ah okay ka ti i mah te khan an umnak khan cio ah khan ka rak hal hna. Mah khan si i mah khan an rak anmah zong nih tum van chim bang khan mah hin cun mah nan hau ti lai lo. Mexico nan phak tiang mah hi si la tiah khan a rak ti hna. I a dangdang hmun dang ka dang kan van i ṭhial hnu zongah khan a van hal ṭhan hna. I keimah ṭhiuṭheu kha a van ka halter hna ti khan anmah hika i tiri caw ti si hna seh, van dawt hnem ti si hna seh, a dangdang zong kha mah ti a daih cang lai ti hnu i tangka van hal ṭhan lengmang kha an hmai khap lo ngai hna. Natein amah Ruth nih a timi si tik khan el awk ka thei ve lo. Mah te khan a rak hal tawnmi hna le mah te khan keimah a rak ka fial tawnmi ka si. I atu Ruth te hin Ruth te hin mah le mah bantuk kan si. Kan i chungkhat dan tak cu ka thei lo natein an a pa an an khuat tak hi cu keimah nih cun ka van thei lo. Le mah kha. Okay. Ko van thei kho maw? Thei kho, thei kho. Si kan lawm. Si ahcun kan tiri zaangfah tein Ruth Partin Dim hi hlan te hna a rak ka thei ciami nan si maw? Hlan tein a rak a hlan tein a rak a thei ciami cu kan si lo. Nana tin ti atu kha atu u Jem a bia lak ah khan te keimah nih khan bia tlawmpal te tan ka van duhmi cu nizan ah hin mah interview kan rak tuah hlan ah hin nizan ah hin Philippine an organization lei i bia a chimrel khotu ṭuanvo ngei ve tu kan ti la cu te ṭuanvo ngei ve tu nih hin a rak kan satuai a rak kan satuai ya zeitindah nan can mi hi nan live pawl zong ka hmuh nan post pawl zong hi ka hmuh na na tein pakhat hmanh hi kan i fiang lo kan i fian lo tikah hin na ka shin piak kho lai maw tiah khan a rak ka ti na kan shi piak kho lai maw tiah a rak kan ti tikah nizan ah khan kan i chawn hna kan i chawn hna i tunai U Jem nih U Jem zong nih chim ta lo cu te Philippine ah hin organizer pakhat um Ruth nih hin mama tiah a ummi organizer Philippine vem lo a ngeitu hi te a ngeitu nih hin phaisa a ei ngai ve hna tiah khan tunai U Jem nih khan chim ve te a chim ve tikah nizan kanmah nih kan theih ṭhannak in cun zeitindah anmah nih cun an van kan chawnh i anmah nih an van kan ti ti si ahcun kanmah nih hin mah kong hi kan rak haltermi ah hin USD 500 lawng si rua tiah ka ruah te. Natein keimah nih hin chibia chim rel kho ve tu maw duty ah neo khi an pi dih in cun amah he a ngan bik si a ngan bik si amah nih cun rak kan chawnh a rak kan chawnh tikah Maticun keimah nih ka rak ruahnak cun candidate pawl hi Pianpawi win a rak luhtermi hna pawl hi cu dollar 850 kan rak halmi hna cu ka theih. Cun nanmah pawl hi cu dollar 500 lawng kan rak in halter rua hna tiah kan rak ruah. Cun kanmah nih tangka phaisa zeidang pakhat hmanh kan eimi um loin mah Pianpawi chung Rambalon kan kal chung vialte lawng ah hin khi mah ca khin nan kan zulh ve cami lawng ah khin phaisa kan rak i lakmi hna si te. Cun cupinah Ruth nih mah bantuk minung hi mah zaza hi ka rak ratpi hna lai timi hi a rak kan chim hrimhrim lo an ti. A rak kan chim hrimhrim lo. Keimah le candidate le ka hawi, ka hawi pakhat lawng kan ra lai ti a rak kan ti. Minung mah zaza hi a rak kan ratpi hna kan rak lau ngai te tiah khan amah nih khan rak kan ti ve. Mah khan nizan khan rak kan ti. Nizan kan theih ṭhanmi pakhat mu a chimnak cu Ruth tu nih hin cun ka dang ka lei hin Philippine ah hin ka pi um le amah nih hin a kan ṭhipheih amah hi kan tlaihter hna la. Amah nih hin in tlai hna sehlaw teh tiphun a phunphun kha a rak kan chingchauh na tin atu hi kanmah he kan van i pehtlaih hna tikah mah hihi a rak an rak si tak rua lo mah tikhan a rak i pehtlai taktak mi cu an rak si rua lo Ruth nih hin bawmh halmi hna lawng hi rak si rua tikhan nizan khan kan theih. Tlawmpal cheukhat bia fiang deuh cu hnu ah khan ka van chim ṭhan deuh ve te lai te. Sau deuh. Si ahcun Ruth Ruth hi Laitlang lei a khua le khoika a khuasa deuh hla si. Ti hi Mah kha zaangfah tein U Hnem hi rak ka hal piak u law U Hnem nih hin a chim khawh deuh men la dah khua min kha kai palh sual cun ṭha la lo i te. Okay. Kha U Hnem te nih an theih U Hnem kha. Okay. Si ahcun hika hin kan dawt hnem zaangfah tein Ruth Partin Dim hi nan rak i thei hngal bal maw siloah Laitlang lei khua si zongah cun khoika deuh ah thla khua a sami si timi kha na van kan chim khawh cu kan i lawm ko hnga na theih tawh. Ruth hi cu kan rak i thei bal ve lo natein a ti cu ka thei i Laitlang a um le um lo cu ka thei ve lo. Ruth cu ka theih ka theihmi khi si ve lo. Atu ve lo vial ka am hnu lawng hin ka thei i a pa hi cu Tim si si an ti a nu hi sakta si timi lawng hi ka thei ve. Biafiang khin ka theihmi um ve lo. A ti cu ka theihmi si i Hakha Tlawngzalat sang CACC zung a hnulei kan ti le cun ka khin ummi an si. Okay. Siseh kan i lawm. Si ahcun ka hin van kal rih hna usih law hiti bantuk in van si cang tikah amah zong kha minung timi cu ka mualpho ti kha ai theih ve cang la. Cun sipu chawleh thelnak a tuah ve mi si tikah khin ka sung ka zatla cang lai ti a theih cang lai caah khan nan live thlah zong ah ca nan ṭialmi zong kha kan Laimi social media hmang paoh nih kan van theih viar cu. Cucaah cun amah nih hin teh kha rak ka ngaithiam u law mi vialte cu ka cipnak ah nan tangka hna kan khirh ko hla, tangka hna kan khirh viar ko hna ti hna hi an nei maw? Siloah zeiti pungsan thlah an chawn an pehtlai ti hna maw ti tiang kha zaangfah tein hika hin na van kan chim khawh cun kan i lawm ko hnga. Pakhat cu te pakhat cio in khin kan van chim ve hna la le maw? Kanmah hi cu kan an sin hin kan in zul kho ti la lo kan rak ti hnu in hin tangka phaisa khiarh ding kong kha kan rak chimh. Kan a sin kan um ti lo hnu hin kannih cu tangka phaisa cu na kan khiarh hau ko la, nangmah nan na sa cheuh ning te cun visa nan ngah lo ahcun niruk hnu ah niruk chungah kan khiarh hna la ti mi si ko tikah khan mah kan phaisa te cu rak kan pe ṭhan ko law tiah kan rak ti tikah amah nih hin vanlawng le hmat khi man kong vanlawng le hmat khi dollar 6,000 kan hloh hna la tiah khan rak kan ti. A rak kan ti le dollar 6,000 hloh ding cu a kal zong kan kal lomi le ci zong kan i cit lomi vanlawng ticket caah a zei ruangah dah 6,000 cu kan na kan hloh lai tiah khan kan rak ti. Kan rak duh ve lo. Kan rak duh ve lo tikah a si ding amah nih hin a duh chih lo mah 6,000 kha hnoh ding hrimhrim in khan a rak chim peng. A rak chim peng te khan a si ding si hin cun kan ti le phaisa cu kan khirh hna la lo ti hi atu ni can tiang hai ti lo ya ta ti cun amah kha ai cover nak caah khan amah nih khan ai chim ve mi si ca amah lei ca tete lak ve mi si ca chim duh nak phaisa hi rak kan pe duh seh law rak kan khirh duh taktak seh law atu ni can tiang hi hitin kan buaibai nak ding hi a rak chuah nak ding hi a ruang a um la lo cu ti. Cun cun an hmasa a rak kirmi basaba te pawl cun adang adang maw adang pawl cu an rak i tel kho ve hna lo le adang adang pawl zong hi basaba kuta nih mah hi a theih bik la September thla ah kan kan khiarh dih lai a ti. Kan khiarh dih lai a ti. Atu October thla si cang. Basaba hi phaisa ting 30 lawng khiarh rih. A cu tikah kanmah nih zei bantuk ruahchannak he dah amah a bia hi kan zumh lai i amah a bia ning te caan hin kan hngah lai ti hi ruahchannak kan nei lo. Ruahchannak kan nei hrimhrim lo. Cupinah saruk chung 6 လလောက်လည်းအရှိမသူအမျိုးမျိုးပြောခဲ့တယ်။ သူ့စကားပေါ်မှာ သူမတည်ခဲ့တာ စကားမတည်ခဲ့တာတွေအများကြီးရှိခဲ့တဲ့အပေါ်မှာ ဒီလိုတကယ့်အချိန်နောက်ဆုံးအချိန်တွေရောက်လာတဲ့အချိန်မှာ သူ့စကားကိုညီမတို့ကလက်ခံနိုင်ဖို့ သူ့စကားကိုဆက်ပြီးတော့ယုံကြည်ပေးဖို့ဆိုတာကတော့ ညီမတို့အတွက်လည်းအဲဘလို့မှယုံကြည်မှုမရှိနိုင်တော့တဲ့အနေအထားတစ်ခုကိုရောက်လာတာပေါ့နော်အခုချိန်ကလည်း Mah caah khan atu amah zong nih chim ve bang cun te ma khan rak si. October thla khi ti selaw October thla khi phak cun November thla ti ko la. November thla khi dih selaw December thla ti ko la. Atu khin chim duhnak cu kanmah nih kan sa choh ning tein cun kan sa choh ning tein cun niruk ah kan khiar ding hrimhrim ca niruk ah kan hal niruk atu hi cu niruk si ti lo thla hnih chung ah lut cang a kan khiar lo. July thla in kan rak chung cang te August, September, October, October si cang. Thla thum chung lut cang la kan ti lama thla hnih luan cang tikah tuni can tiang hi keimah le Van Dawt Hnem le atu kan naunu Ngun Hlei Par le kanmah pahnih hi te kanmah pahnih hi cu tangka Kawlram phaisa zakhat hmanh khiar tong lomi ah hin kan i tel kanmah pahnih hi. Cu pinah atu pinah atu hi kanmah bia kan chim lak ah hin ti Ruth Par Tin Dim lawng hi rak si loin hin Din Cung Bik timi hi a rak um ve. Din Cung Bik timi cu kanmah nih kan rak theihnak ahcun Ruth a pasal si tiah kan rak theih. Nain Ruth tu nih cun ka pasal si lo tiah kan ti le mah kha cu fiang tein kan thei ve lo maw? Kan theih ve lo tikah phaisa a rak lak khan tu ah hin Din Cung Bik hi rak si. Anmah Hornbill International Model Organization i CEO si an ti. CEO si caah CEO ya thu pakhat um ve. Receipt ah hin amah nih hin ngui lakhannak le amah nih min thutnak hi kan neih ve. Atu pinah atu Din Cung Bik te chunglei zong nih hin oh anmah pahnih khi an i khuai amah khi an rak ngah ṭimi phaisa vialte khi anmah pahnih khi zatceo an rak a cheu tiah kan rak theih. Kan rak theih tikah nain atu ni caan tiang zong hi Din Cung Bik zong Din Cung Bik zong nih hin chawnh le pehtlai kha pakhat hmanh a um lo. A um ve lo. A um ve lo pinah atu hi amah he zam. Jem nih khan mah kha cu tlawmpal fiang deuh khan van chim deuh ve te lai te mah kha. Siseh kan lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Na van chimmi fiang. Si ahcun hi kan ba kha zaangfah tein tangka khirh kong ahcun nang cu tangka tlawmpal cu an khirh. Sihmanhsehlaw Makha lei kam lei khan atu van chim bantuk khan van peh so awk nangmah na ton ning le amah Ruth Par Tin Din he bia na pehtlaih ṭhan ning kha zaangfah tein na kan chim kho cu kan lawm ko hnga. Kan kherh le September thla zapi tein kherh le tikhan hnatlaknak kan rak nei. Kan rak nei le aw tucun September thla zapi tein rak ka kherh te ka ti. Aw tikhan kan ti September thla tling tling na ka kherh cang na lo ma tikhan ka hal. Ka hal le vikhatnak bik khan tingkul a ka rak kuat. A ka rak kuat le dusa dusat na ka kherh le a ka kherh is ko lai tikhan zeihmanh ka ti hlei lo aw ka lawm ka ti. Mah dih hnu khan ka hal ṭhan. Na ka kherh ti lai lo ma ka ti. Ka ti le makhan ting 15 ka rak kuat. Zapi te ting 30 le ting nga ka kherh le mah dih hnu khan a ka kua ti lo. Ka kua ti lo. Ya September thla si cang ya na chim September thla zong a dih cang lai ya na chim ning bang in zeihmanh na tuah hun lo ka ti. Makhan biaruah ta kan duh na manh cun na ka ti. Aw a ngah ko zeitin ka ti. Atu i media a kaimi phaisa hlen an tong an timi kha zia kan kherh ko kan kherh ko mi cu ca rak ṭial a ka ti. A zei ca dah ka ṭial le ka ti. A ka kherh cuahmah ko tiin ca rak ṭial a ka ti nangmah tu i ka zawn na kong khan ca rak ṭial a ka ti. Ka ṭial kho lo rak ka kherh dih lo na ka kherh dih cun ca kan ṭial piak ko le ka ti. A duh lo i tining khan tikhan kan si beh mi kha si i mah dih hnu khan zeitindah ka rak ti ti cun tikhan social media tikhan a vun kai tuk tik khan a ka rak a ka rak chawnh i ya ya kan hlen mi phaisa cu naa lak kun ni a ka ti. A ka ti ka thin ka hung ngai ve tlawmpal ka thin hung tuk ma ya ka phaisa si ko mi cu ya ka lak hnga lo ee tikhan ka ka ti khan leh hei leh ṭhan timi kha cu a ka let ṭhan ti lo le mah kong tu khan cun mah ti mah vial kha si. Okay, siseh na lawm. Hika hin James kha van hel chih ka duhmi cu ka hin ca zong van ṭial chih comment ah. Din Cung Bik cu khuazei ah dah khuazei khuazei dah a si cun khuazei ka dah a zaam cun zeitin dah a zaam tiah na van chim khawh ti zong khan van ti le Din Cung Bik he tu tiang nan pehtlai maw cun tangka khiat kong zong ah khan atu hi kong zong ah khan Din Cung Bik he zeitin a theihmi si maw ti kha zaangfah tein na kan chim khawh zung lawm ko hnga. Si Din Cung Bik he cu ka theih mah khuakhat cu kan si mah hlan ahcun ka theihmi cu si lo nain hi rian ka luh hnu lawng hin ei theimi kan si. I atu an van chim bang khan atu hi amah atu hin cun amah Din Cung Bik he hin cun kan i pehtlai ti lo i khika lei dah a kal timi tu hi cu fiang in keimah nih cun ka chim kho lo. Pehtlaihnak a van ka tuah ti lo i cun keimah he vei hika hi phone lan ngah lo tik khan zong ma si hnga maw amah nih cun pehtlaihnak cu a van ka tuah ti lo i Ruth tu nih atu nan van chim bang khan hika nu i a van ka pehtlaihmi tu cu vei sacheu i niruk le thlaruk kong ah hin a van ka buai hnawh pa tlawmpal cu. Ya tiah cun mah niruk hi nangmah nih sacheu na rak tuahter i niruk kan timi kha thlaruk kan timi kha niruk ah nangmah nih na thlen tiah keimah tu kha rak ka ti. Ah ya mah cu sacheu kong cu keimah nih cun zeihmanh ka theihmi cu um ṭung lo. Mah cu ya mah keimah nih cun ka thlenmi cu si hnga tiah ka rak ti. Cun nangmah ruangah nangmah nih na palh ruang le nangmah ruangah hi thil vialte a cannak si ti tiang kha van ka ti. La ah ticun sangha maw? Cun hika ah nanmah kan zumh tuk ve ruang hna hika le hmat ka thutmi si le mah tette ca le hmat zong hi nan rak ka thutter ding si lo ti tiang zong kha ka rak ti i atu nan van ka halmi aa Din Cung Bik kha khoika dah a kal le khoika lei dah a zam ti tiang kha cu mah a zamnak ṭi cia ti cu atu hin cun ka thei ti lo. A ruang cu pehtlaihnak a van ka tuah ti lo le atu kan si. Siseh kan i lawm. Ti si ahcun tuan i a van na van chimmi ah khan atu na van chim tikah khan sacho kha kan pinu nih a ti cun atu nangmah sinah cun nangmah nai palh an ti. Si cang cu te a bia kha phun hnih na kal cang cu amah partin tim kha si ko lo ma? Si mah kan pinu nih a timi kha cu hika tiri te zong nih an van theih men la dah tiah ka ruah. Si. Si ahcun Siseh na lawm. Si ahcun a dang cu teh hika hin Va dawt hnim sete an pehtlai ti maw? Ruth Par Tin Din nih hin an pehtlai ti maw? Zeitin thawngpang hi thuh ding kong hna te pehtlaihnak hna zeitin thla an tuah ti maw ti kha zaangfah tein. Ruth Din cu ka pehtlai hmasa bal lo. Keimah nih khin khua caan te ah khin tangka he zeitik dah na ka al le aw kanmah a dih dongh tiang i lo mi cu Diri le Cherry le keimah le ti Ngun Hlei Par he kan si em kha Rangoon kan rak tlun Kawlram kan rak tlun lai zong ah hin musician a kan tlaihter hna lai nan kir ngam lo ma tlaih kan tlaih kan khawn kha amah tu nih khin zei kan ti lai chat hmasa cu um lo amah tu nih khin kan tlaih kan khawn hmasa lengmang khin si peng amah nih cun pehtlaih hmasa nak cu kan ngei lo. Okay. Si ahcun van hel ṭhan rih hna ka duhmi cu a min a chia cang. Cun a sipuai zong kha a tla cang lai tinak si, a chawleh thelnak mu a income a zor cang lai tinak si. Online tampi van chim tikah amah nih teh cakuat in ṭhihpheihnak zei bantuk tlerhkhonhnak hna an nei hna maw timi kha ka hin na van kan chim kho cu kan lung ko hnga na ngeih a cu mu. Okay. Keimah nih ka thawk lai te. Amah nih hin mah kong in hin zeitindah a rak kan ti ti si ahcun nanmah nih hin personal attack nan ka tuah a kan ti. Personal attack nan ka tuah caah personal attack nan ka tuahmi caah hin zei a hmuh dah nan miauh lai nan thei maw a kan ti. Cun a rak chim rihmi cu Kanmah nih hin keimah nih ka rak chim ka rak leh ve mi cu yada personal attack cu kan tuah lai. Personal attack hi tuah in duh ning law zeidang kong pei ka chim lai cu ti. Atu cu keimah nih keimah kanmah nih kan phaisa kan sung kan phaisa kan sungh ruangah kanmah nih kan phaisa kan sunghnak kong kan chim. Kan chim ee mah hi cu kanmah kan story hi kan chimmi si. Nangmah nangmah personal attack kan in tuahmi cu hrim hi a si lo tiah khan ka rak ti. Ka rak ti pinah zeitindah zeidang a rak ti rih hna ti si ahcun teh ka u le zong US lei chung a ummi ka u le zong hi amah nih rak ti hna ee. ငါတို့ပြန်မယ်ဆိုရင် immigration မှာအာဖိလစ်ပင်းကနေစပြီးတော့ညီမတို့ပထမအဦးဆုံးချိန်ဗီဇာရှုံးတဲ့အချိန်ကနေစပြီးတော့သူ့ရဲ့ချိန်ချမှုတွေဒီမတိုင်ခင်တည်းကလည်း तू ကအဲဂျိုကြားဂျိုကြားငါဘသူ့ကိုဘယ်လိုလုပ်ထားတယ်ဘသူကငါ့ကိုဘယ်လိုလုပ်လို့ငါ immigration မှာဘယ်လိုဖမ်းခိုင်းတယ်ဘယ်လို officer နဲ့ငါ့မှာလူဘသူရှိတယ်ဘယ် officer နဲ့ငါခင်တယ်အာငါဖမ်းခိုင်းထားတာတွေငါလုပ်ခိုင်းထားတာတွေရှိတယ်ဆိုတော့အဲဒီတိုင်းစကားပြောနေရင်လည်းဂျိုကြားဂျိုကြားပြောပြထားတာတွေအဲ့လိုမျိုးပြောထားတာလေးတွေတော့ရှိတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တကယ်တကယ်တမ်းညီမတို့တကယ်ဗီဇာရှုံးတဲ့အချိန်မှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အဲနေတို့အခုပြန်လို့မရဘူးနေတို့ process ကမပြီးသေးဘူးမပြီးသေးတာဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာ Mexico ကနေပြီးတော့ organizer ကညီမတို့ကိုလှမ်းခေါ်ပေးတာဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာအဲအဲ့ဒီ organizer ကသူစာရွက်စာတမ်းနေတန်ရုံးကိုတင်ပေးနေတဲ့အချိန်မှာနေတို့ကဒီလိုလုပ်တယ်ဆိုရင်အဲနေတို့ကို तू ကဒီတိုင်းငြိမ်နေမယ်လို့ငါမထင်ဘူးသူ့လူတွေနဲ့နေတို့ကိုအဲတန်ရုံးမှာနေတို့ရဲ့ passport တွေအကုန်လုံးသူ့လက်ထဲမှာရှိတာဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာတန်ရုံးမှာနေတို့ passport တွေအကုန်လုံးကိုသွားတင်ပြီးတော့နေတို့ကိုဖမ်းခိုင်းတာမျိုးလုပ်ခိုင်းတာမျိုးမရှိဘူးလို့ငါအာမမခံနိုင်ဘူးအဲ့လိုမျိုးတွေချိန်ချောက်တယ်ပြီးတော့နောက်အခုနကပြောသလိုပဲညီမတို့နေတို့ကငါ့ကို personal attack လုပ်တာနော်ဘာအမှုမြောက်လဲနေတို့သိလားနားလဲလားဆိုပြီးစသည်ဖြင့်အဲ့လိုမျိုးအဲချိန်ချောက်တာတွေရှိတယ်နောက်ပြီးတော့အဲညီမတို့ US ကအမျိုးတွေကိုဖြစ်စေပေါ့နော် US ကအမျိုးတွေကိုလည်းနေတို့ရဲ့လိပ်စာပေးနေတို့ရဲ့အိမ်လိပ်စာပေးနေတို့ရဲ့ဖုန်းနံပါတ်ပေးနေတို့ရဲ့ဒါနေတို့ဖုန်းနံပါတ်လားဒါနေတို့အိမ်လိပ်စာလားနေတို့ကိုလည်းအဲငါတို့ US မှာရှိတဲ့ဒီ organization ကအဲဟို pageantry organization ကနေတို့အဲစာတွေနဲ့ခေါ်စာတွေနဲ့ပို့လာမယ်နေတို့အဲလာဆက်သွယ်လိမ့်မယ်လာတွေ့လိမ့်မယ်နော်အဲအရေးယူမယ်ပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးတွေနဲ့အဲချိန်ဆမှုတွေအများကြီးရှိခဲ့တယ်ပေါ့နော် Si si. Ti si ahcun hikan te Bethsheba te Ruth Partin Partin Dim nih hin khi chingchauhnak le tlerhkhonhnak ti nangmah te na tong ve maw? Cun ti kha Kawlram Kawlram kan tlun lai ti khan nan tlun si cun Kawlram nih tawlrel kho lo ma titiang kha kan ti le tlawmpal ti cu kan tlun lo awk kha kan sining nih a phak ve ti lo ca khan a duh na lo lo bun kan tlung nain kan chimh ta lo kan tlung lo kha i atu tiang hin cun ka chimh ta lo nan tlung mi si kha ka shihni nih phone an chawnh hna le zeipaoh kha ka shihni nih an tawlrel hna le an tlangtlak dih hna le ti kha cu Kawlram kan um chung kan ka rak ti lengmang. Mah chung kan te Basabah nih a rak vem lo lo mi cu kan rak chim ṭhan ve madek nizan kan chung dat kan chim na tiah ka zumh. Recording pawl kha kan ngaih ṭhan tikah Basabah tein tlun ni ah hin amah nih hin rak ti rih mi cu di lo kong ah pai lu lo dah. Ka pai ruangah ka tuahmi si. ဟိုဟာဒီဟာအကုန်လုံးနဲ့ငါတည်တယ်။ငါအကုန်လုံးနဲ့တည်တာဖြစ်တဲ့အတွက်သူတို့ရဲ့ passport တွေကိုကိုင်ပြီးတော့ဟိုတန်ရုံးတွေကိုငါသွားမယ်။တန်ရုံးတွေကိုငါသွားပြီးအဆုံးထိငါလိုက်မယ်။အဆုံးထိငါလိုက်ပြီးတော့ထောင်ကျချင်တဲ့လူကျဒီkan ama ni kan rak te aro kan tinak recording zong kha um men zan ah kan ngaih ṭhan tikah te bas te kha an tlun cang hnu kan si an tlun ni ah khan si an tlun ni ah khan an i tawlrel kho lam ah kan zoh hna le ka shi ne ni ka chanhter hna lai ka shi ne ka chanhter hna lai ka shi ne ni hua phiam me ဒီကိစ္စမှာဒီkan tin ha kan rak timi kha သူပြောချင်တာကတော့ဒီ pageantry law ရှိရပေါ့နော်အဲ့ pageantry law အရညီမတို့ဒီဒီ pageantry လောကထဲမှာလိန်ပြီးတော့လာပြီးတော့ပေါ့နော်နာမည်တခြားဟိုဟာတွေပေါ့အဲ miss အတုတွေ miss အတုတွေ designer အတုတွေအာ makeup artist အတုတွေအဲ့လိုတွေနဲ့အဲသွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုတိုင်မယ်လို့သူကညီညွှန်းချင်တာပေါ့နော်အဓိကဒီ miss အတုတွေအာ designer အတုတွေ makeup artist အတုတွေဆိုတာကလည်းသူ့ရဲ့ခိုင်းစေမှုအောက်မှာညီမတို့ Philippines ရောက်တော့မှဒီ pageantry မှာဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့ဒီလို title မျိုးနဲ့ဝင်ရမယ်ဆိုတာညီမတို့လည်းသိခဲ့ရတာဖြစ်တယ်အဲရန်ကုန်မှာတွေကလုံးဝကြိုသိခဲ့ရခြင်းမဟုတ်ဘူးဒီ pageantry နဲ့ဝင်မယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကလည်းပေါ့နော် Cun atu Ngun Hlei Par zong kha te Ngun Hlei Par zong nih khan mah a rak kan tlerhkhawnnak in khan cun tlawmpal bia chim ding kha a naih ve men lai tiah ka zumh. Ngun Hlei Par nih khan tlawmpal vun chim ve seh te. Amah ca kha a chimmi kha keimah nih Laiholh in khan ka rak leh piak le. မဘက်တို့ပထမတစ်ဖွဲ့ပြန်တဲ့အချိန်မှာသမီးမေကသူ့ကိုဖုန်းခေါ်တယ်ပေါ့ဗီဇာလေးတစ်ခါရှုံးပြီဆိုတော့သူ့ပြန်ခိုင်းတော့မယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာ तू ကအဲဗီဇာရှုံးပေမဲ့တန်ရုံးဘက်က process ကရှင်နေသေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မပြန်ရဘူးငါခွင့်ပြုချက်မရဘဲနဲ့ပြန်လို့ရှိရင်သူ့ကို immigration မှာဖမ်းခိုင်းမယ်ပိုက်ဆံလေးပြန်မအမ်းနိုင်ဘူးဆိုပြီးတော့ပြောတယ်ပြီးတော့ရန်ကုန်ရောက်ပြီးတဲ့အချိန်မှာလည်းအမေဆီမှာ ချင်းချောက်ထားတာတွေတချို့ရှိသေးတယ်ပြီးတော့သမီးဆီမှာလည်းနေမေတော့က US မှာနေတဲ့အထောက်ထားအစုံလည်းမရှိဘူးအဲ့လိုမျိုးတွေပြောတယ်အမေကိုအဲပြောတဲ့ဟာတွေလည်းရှိတယ်အဲ့ဒါမတီတီဖတ်ပေးပါလား Okay. Amah nih a rak chimmi cu ti. Amah nih rak chim rihmi cu Ngun Hlei Par te kha zeitindah rak ti ti cu kong kha fiang deuh khan keimah nih ka van chim lai te. A nu le a pa he UN in hin refugee in US ah rak phan mi an si. Covid lio ah khan rak phan mi an si te. Covid lio an rak phak tikah um, green card kha an rak ngah kho colh lo. Covid lio kong kha si tikhan case kha tlawmpal te a rak rau deuh sual. A rak rau deuh sual tikah Ruth nih hin a rak theihnak ah cun uh, Ngun Hlei Par a nu le pa he te si green card zong ngah rih lo caah green card ngah rih lo in khan US a ummi an si caah khan Ngun Hlei Par va timi cu a nu kha Ngun Hlei Par kha va ti zeitindah va ti ti si si ahcun na nu le na pa hi US ah legal tein a ummi an sa saran tling tein a ummi an si lo timi hi na theih la hi de mati khan a rak ti amah nih khan mati ti khan tlerhkhawnnak hna cu zeidah duhnak si maw US lei i kan organization lei ṭuanvo ngeitu pawl nih an tawlrel tik hna ah nan nan zeitindah kan ti la nan fak tuk te lai ti hna kan rak ti. Ngun Hlei Par cu a rak chim mi kha tam ngai. Cun Western Union phaisa kan hluai la te Western Union phaisa kan hluai la i Western Union phaisa hluai ding ah hin nan inn leihsa a ṭih cia le nan phone number rak ka pe u tiah kan ti. Western Union phaisa hluai ah zeitik ah dah in address a ṭih cia pek um bal na vem lo duh cun Zelle zong khan vang kan hluai ko tiah khan ti zong khan Ngun Hlei Par nu nih kan rak ti ve rak ti ve ma khan Ngun Hlei Par tu kha cu mati khan tlawmpal a nu le zong kha va thi phaih mi hna kha um pa amah zong kha an tlun mi kha rak theih hlan ah khan immigration ah kan tlaihter hna lai zei zei rak timi hna kha rak um pah ve. နေတို့ US သွားဖို့စူးစမ်းနေတာကိုနေတို့ရမလားငါစောင့်ကြည့်မယ် A dong tiang nan mah hi atu US kal ding ah hin ai zuam rih mi hin nan si nan si tikah nan kal kho lai ma kal kho lai lo kan zoh lai cu tiah khan nan tuah kho lai ma ma hi ong nin te nan kal kho lai ma ti kan zoh hna lai cu tiah khan amah nih khan rak ti rih mi zong kha rak um. Si si si. Ah, vei ah thil dik lo thil dik khi cu van chap ka duhmi cu thil dik khi hrocel le ṭhihpheih um lo e thil dik lo thil tu hrocel le ṭhihpheih um le cucaah cun kan farnu hi si ve kan farnu nih thil a tuahmi hi minung cu kan palh ahcun pelh kha ti ding si ko sihmanhsehlaw minung thih khi ṭhihpheih tiangtiang thinlung zawtnak thinlung a zawtter hi a fak cemmi si caah hin a zei si poah kan farnu nih a thil tuahmi dang ahcun si ko selaw mi thinlung zaw tiang i nu le pa thinlung zaw tiang tiang i ṭhihphaihnak tuahmi cu a dik lo ti kha keimah nih ka zong hun van chim chih ka duh i ho cio paoh nih kanmah pumpak cio thil kan tuahmi cu kan chungkhar ah khan kan nau le te an si zongah kan chungkhar zong si ah khan pehter ding si lo, kanmah le kanmah kan i buainak cu kanmah le kanmah a dihter ding si. Thinlung zawtnak tiang, thinlung dam lo tiang, a ṭhihphaih tiang tiang cu ho cio hmanh nih kan hman lo ding si ti zong kha ka han van chim chih ka duh. Le ka hin Bespa kha van hel ka duhmi cu tangka na khirh ahhin zeitindah tangka na khirh, direct maw, cash maw na pek maw, zeitin thla na kuat cang ding si ti kha zaangfah tein na ka chim khawh cun. Ka phone number a ka rak hal le khan kan rak kuat le ka ti le khan a rak kuat mi si. Siseh. Si ahcun ka hin van hel ṭhan rih hna ka duhmi cu a kan hlen bak ti hi zeitik Philippines nan um an i zetzet nak in thla nan theih i mi a kirnak hin nanmah te bak te maw nan tawlrel viar, amah nih thla vanlawng tilet hna na cawkpiak hna timi kha zaangfah tein na van kan chim khawh cun kan i lawm ko hnga. Mah bak cu keimah nih hin van thawk ko ning la ti. Philippines atu hi zeitik ah dah thawk in a rak kan hlen ti hi nan rak theih, nan rak ruah ti si ahcun kan phanh ka tein hin ti kan phanh hlan kan kal hlan khan si ko. A biachim mi khi atu ah bia hi tuni ah hin mah pakhat hin mati hin sala a kan ti cun a thaizing ah khan a bia ai thleng ṭhan. A kip ah khan a bia pakhat ai thleng ṭhan tikah mi hi a hmaan deuh ti men lai lo tiah khan kan rak ruah dih cio hna. Pumpak ruahnak cio maw kan rak ruah dih cio hna tikah mah hi cu recording le tette hi ṭha tein atu te hin kan rak i lak cia a ṭha men lai tian timhtuahnak hi kanmah te khin kan rak nei ve hna, kan rak nei ve hna tik ralrin ko ah khan ti khin maw oh kan buai bai lo cun ṭha bik ta. အဲ့ဒီမတိုင်ခင်ကအဓိကကတော့ပေါ့နော်အာညီမတို့ကဒီမှာညီမတို့လူငယ်နှစ်ယောက်တည်းညီမတို့ကိုမိသားစုကလွှတ်လိုက်တယ်လွှတ်လိုက်တဲ့အပေါ်မှာညီမတို့ကဒီဘက်ကနေပြီးတော့သူကတခုပြောတယ်ဒီနေ့မှာအဲဒီ DJ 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 ပေးရမယ်လို့ညီမတို့ကိုပြောတယ်ဘလောက်ဘလောက်ပေးရမယ်လို့ပြောတယ်ပြောပြီးတော့ရင်နောက်နေ့ကျရင်အဲ့ဒီ amount ထက်ပိုများသွားတာမျိုးအဲအဲ့လိုမျိုးတွေလည်းခဏခဏကြုံရတယ်ပေါ့နော်ကြုံရတဲ့အချိန်မှာညီမကတဆင့်ညီမတို့အတော်ကိုဖြစ်စေအမေကိုဖြစ်စေမိဘတွေကိုဖြစ်စေပြန်ပြောရတာဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာကြားထဲမှာညီမကစကားအမျိုးမျိုးပြောသလိုဖြစ်ဖြစ်တယ်လို့ခံစားရတယ်ပေါ့နော်ညီမစိတ်ထဲမှာအဲ့ဒါနဲ့ဒါဆိုရင်တော့မဖြစ်တော့ဘူးသူတကယ်ပြောတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုညီမအဲတက်တိအနေနဲ့ယူထားမယ်ဆိုတဲ့အတွေးလေးနဲ့အရင်စပြီးတော့အဲ့ဒါကိုတက်တိယူခဲ့တာပေါ့နော်အဓိကတော့ညီမမိသားစုကိုပြန်ပြတဲ့အချိန်မှာသူစကားအမျိုးမျိုးပြောနေတာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုညီမပြောချင်လို့ဆိုပြီးတော့အဲပြပြချင်လို့ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါကိုအရင်တက်တိယူခဲ့တာပေါ့နော်အဲ့ဒီကနေစခဲ့တာပေါ့အဲ့ဒီကနေစပြီးတော့ကဲနောက်ပိုင်းမှာအဲသူ့ရဲ့လောက်ရက်တွေကလည်းမမှန်ကန်တဲ့အပေါ်မှာအဲသူပြောတဲ့အတိုင်းဂရိမတီတာတွေဖြစ်လာတဲ့အပေါ်မှာဒါတွေအကုန်လုံးကအဲပို့ပြီးတော့တောင်မှဩဒါခိုင်ခိုင်မာမာတက်တည်ယူထားသင့်ပြီလို့ပို့ပြီးတော့ဟိုခံစားရစီပြီးတော့ယူခဲ့တာပေါ့နော် Mah tik hrawnghrang thawk khan te tette vialte cu kan rak i su kan rak i khon hna i tikhan atu tiang he cun tunai na chim khan kan rak tun tiang ah hin air ticket pawl le zei pawl hi amah nih a rak in sisin piak ma a rak kan timi cungah khan te amah nih hin a rak kan sisin piak mi cu pakhat hmanh cu um lo. Uh, ti cun amah kan ṭih cu kan ṭih cu ti ko sula ya immigration ah hin zei bantuk harnak dah kan ton lai timi trauma khi a kan pek. A kan pek tikah nan tlung la kan tlung lai nan ti ding si ahcun kan tlaihter hna lai ti. Immigration ah nan i tawlrel kho lai ma kan tlaihter hna lai ti သူ ding ခုန si ပြော tikah တဲ့အဲ့ tlun peasantry lai ding law aw နဲ့ kan tlun lai ding nih ဟိုဖြစ် fiang နေဆိုတော့ le ṭha le fiang tein ahohmanh nih kan rak chim ngam hna lo. Kan rak chim ngam hna lo tikah uh, Khi kan tlunmi ani le thla zong khi a ṭha tein cun rak thei lai lo. Amah sin kan rak chuah dih hnu khin te Thailand hin zeitik ah Kawlram ah kan kir i zeitin a ve kan phak hnu lawng khin amah nih khin theihmi si te. Cupinah cun nangmah nih atu kha cu mah hi na kan hal lio ka si. A te seih deuh in khan vanlawng ticket kong vialte amah nih lam hi a rak phahmi le maw a rak tuahmi maka le အဓိ maka က le နောက် cun kan ဆုံး tuah lai visa ti a ရှုံး rak တဲ့အ ti. ချိန်ကနေဖြစ်တဲ့ဟာလေးပေါ့ Visa kan sungh hnu in khan a rak cangmi thil vialte kha a tawifiannak in keimah nih ka van chim ṭhan te la a donghnak lei deuh ah khan te. Siseh. Atu kha. Siseh kan i lawm. Si ahcun van hel ri ka duhmi cu atu nai te khan Kawlram khan kan zum pah ti lo ti kha nan ti cang cu. Sihmanhsehlaw zei ruang ah thlan Kawlram in nan thawh hlan nan zumh ko nan zumh pah ti lomi cu zei ruang thlan nan zulh? Yeah, that is kan rak zum lo ti. Oh, Okay. Sorry. Makha a ruang cu na chim pahmi khan Kawlram tein a bia i thleng lengmang kan thawh hlan a bia i thleng pah lengmang ti kan zum pah ti lo na ti caw. Nan zumh pah lo cun ziah Kawlram in tangka tu hi a si lomi si caah kan kal lai lo ti kha nan rak ti ko lo ziah Philippines tiang cu zeitin dah nan zumh khawh ning si timi kha. Contract kan rak ngeihmi ah hin ti atu keimah nih bia atu ta ka van chim zong khan Kawlram te khin amah nih khan rak kan timi cu ya ti cun ka tunu le keimah hi visa kan rak lut bal cang. Visa rak lut bal cangmi kan rak si tikah nanmah pahnih visa sung balmi nan si caah kalei khin upa pawl kha let ka ṭhu te hau hna lai i minung pakhat ah dollar 1500 veve in nan ka pek a hlei in nan ka pek a hau te lai tiah khan amah nih khan rak kan pe. Tikah mah kha cu phaisa kan tun dih cang hnu pawl rian ka si te bia ka si te khin acun tlawmpal ah ai thawh i asalo minung pakhat ah dollar 2000 in nan liam chap lai tiah khan a kan ti. Tua kha ni li li zia tapi a kai chin thluahmah a kai chin thluahmah mah ti khan ama hi pakhat cu zeidak ti khan lung cu rak um nana tein maka zawn ah khan chuak u silaw contract kan nei cang cu contract kan neih cangmi cungah khan vanlawng ticket ka cawk cang hnu ah Malai phi khe lu phi se a cang miu miu cang Malai phi khe u su lu che phaisa vialte nan sungh dih pinah nanmah nih tingzang ah na kan liam lai timi contract kan rak nei. A cho ah khan mah kong kha rak i tel chih te mah kong kha rak i tel chih tikah kan rak i thawh kho. Kan rak zum hrimhrim lo ti cu ka chim bak lo ya da ti si cun tu vem lo ka maw. Kan zum ruangah kan zum ruangah hin mah rian hi kan rak i ap kan rak i thawh mi ti si maw contract ti zong khin kan tuah mi rian hi si ruangah hin aw me hi zong hi a rak si kho taktak i pei si ko le cu ti tu khan kanmah le nih khin kan ruah ṭhan kan ruah ṭhan i visa kan ngah kho ding a si ahcun pek harmi phaisa cu kan in pek ko lai ti zong khan kanmah nih khan kan rak ti kan rak ti mah cun kan rak i thawh kan rak i thawh hna tikah ဒါပေမဲ့အဲ့နှစ်ထောင်ကတော့ငါတို့ Mexico visa လက်မအောင်ခဲ့တာဆိုတော့မပေးတော့မပေးခဲ့လိုက်ရဘူး။ဒါပေမဲ့ Philippines ညီမတို့ Philippines ရောက်ပြီးအဲရောက်ပြီး April လအလယ်လောက်မှာပဲအဲ့ဒီတယောက်2000စီအဲပတ်စံသွင်းဖို့အတွက်ကိုညီမတို့တောင်းတယ်။တောင်းတဲ့အချိန်မှာညီမဘက်ကနေပြီးတော့အော်ဒါ Mexico visa လည်းမရသေးဘူးပတ်စံသွင်းထားတာတွေလည်းအရှိမအများကြီးဖြစ်နေတဲ့အပေါ်မှာအဲဒါကတော့သူ့ကိုအဲမပေးသေးဘဲနဲ့သူနဲ့ညှိကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့သူ့ကိုသွားညှိရပေါ့နော်ညီမလက်ထဲမှာအဲပတ်စံမပါလာဘူးမပါလာတာဖြစ်တဲ့ပုံမှာလောလောဆယ်လက်ရှိမှာဒီပတ်စံကိုခဏသုံးထားရမှာဆိုတော့အဲဒီပတ်စံလေးကိုတော့မပေးဘဲနဲ့ခဏဆောင်ပြီးတော့ Mexico visa ရတာနဲ့ပေးလို့ရမလားဆိုပြီးသူ့ကိုသွားညှိပြီးတော့အဲသူကလည်းလက်ခံခဲ့လို့အဲ့ဒါတော့ညီမတို့မပေးခဲ့ဘူးပေါ့နော်ဒါကတော့အမှန်တရားတော့အမှန်တရားတိုင်းပဲဆိုတော့လေ Ka hin cakuat a rami cu Philippine ah hin khi kan farnu vei lo nih Ruth nih hin kadang lei ah zuat lei kel le ramdang leng lei chuah si loin Philippine hrawnghrang hin kha bantuk i nu rian ṭuanter deuh hi ti bantuk khi bantuk hna khi zuar phun in a timh hna le si ko la ti zong kha hika hin ca an van kuat le cu bantuk hna cu timh phun ding in nanmah ta nih khin nan ruah ruangah maw nan ṭih khi maw si maw ti kha zaangfah tein khi bantuk hna ti um maw? Khi bantuk kong tiang khin cun kan rak ruahmi cu a um lo. A um lo na tiin hin atu bia a van i ve lo le kan khi ruahnak phunphun cu kan rak ngei hna ta te kan thin cu rak phang ko kan thin cu rak phang ko mati hna in sa kho hnga ma mati hna in ma kan tuah hnga ma mati hna in ma si hnga ti khi cu kan rak ti na tein ke Laimi le Laimi ko pi kan si ko i hi bantuk tiang tiang hi cu a tuah ngam taktak hnga ma timi ruahnak cu kan rak nei ve. သူ့ရဲ့ Facebook social media မှာသူတင်ထားတဲ့ဟာတွေအရတော့အဲဒီလိုမျိုးလဲအဲဒီလိုလူမျိုးဟုတ်ချင်မှလည်းဟုတ်လိမ့်မယ်မဟုတ်တော့ဘူးလို့ဆိုတဲ့ခံစားချက်ကသူ့ရဲ့ Facebook ပေါ်မှာသူ့ရဲ့ social media အကောင့်ကိုကြည့်ရင်သူနဲ့တီးတဲ့လူတွေခင်တဲ့လူတွေသူတကယ် celebrity တွေနဲ့သူအချိတ်ဆက်လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေလည်းသူခဏခဏတင်တယ်ဆိုတော့လေနော်အဲအဲ့လိုဆိုတော့အဲ့ဒီပုံမှာလည်းညီမတို့ဟိုသူ့ဘက်ကိုပေါ့နည်းနည်းလေးဟိုယုံကြည်မှုဟိုဖြစ်စေတယ်လို့ပြောရမလား Aw bantuk khi atu nangmah nih na chim bantuk tiang tiang kan chim te thil cu kan a ruah cu kan rak ruat lo. Natein kan lung chung hin cun hiti hna hin si sual hnga ma timi ruah chikkhat caan te khi ti kan rak i ruah sual caan te hna khi cu rak um ko. Cun atu nangmah nih na chim bang khan Mexico lei lawng in hin kalpi mi hi a rak kan timh hi si lo hin atu bia kha ei a van i rem lo i maw. Colombia lei Jordan lei zong in khin kan kalpi hna lai tiah khin khua ka rak khan i mah vanlawng ticket vialte kha a rak kan sisin piak dih i atu Pathian ṭha tuk kan ti le cu te Colombia lei hna hi rak kal u selaw kan bo ah hi zei bantuk pungsan dah kan va si le. hmasa i kan u le pawl zong nih an chim ciami hna bantuk khan te Colombia lei hna cu thil ṭhalo tuk mi a tuahmi le zei le pawl an tam tuknak khua le ram le si tikah maka amah man nih ti cio rak kan phakpi taktak selaw mah rak a timh ning khan rak kal taktak u selaw timi khi kan tuak ṭhan ah khin cun ning a ṭi khi aw Pathian ṭha tuk hi ta thla kan rak cam bak ve. Pathian hi hi lampi hi a hmaan lomi a si ko ding a si ahcun nangmah nih hin rak kan khamh ko law hmuhsaknak hi nganpi in khin nangmah nih hin rak langhter ko ti khin nangmah nih rak kan huh peng ko ti thla kan rak cam peng kan dihlak te kan thlacam hi mah hi bak hi a rak si la tiah kei ning ka zumh. Kan van ṭha ve ka ti lo si te Colombia tiang cu kan rak phan lo. Colombia tiang cu kan rak phan lo i atu lam cheu in hin ah a si kho ti lo matin Colombia te hna matin a van ti cang ding si tik hin kan nih hi cu kan i tel ti lo a ṭha ko lai kan chuah tak ko lai tiah kan rak a sungphiat dih i kanmah atu Van Dawt Hnem le Ngun Hlei Par le kanmah pahnih hi kan rak chuak ṭi hna donghnak ah hin te kanmah rak chuak ṭi hna kan si. Siseh kan i lawm kan i lawm. Atu i interview a rak ngaitu hna hi mi kong ceih le mi soiselnak i kan tuahmi khi si loin kan miphun hi kan harsa tikah hin chawva hi khuazing dah atu lio dong cu kan ram boruak an theih viar si. Tangka kawlnak kan ngei lo, khoika in income kan ngei lo caah chawva kawlnak ding ah kemkip hi fuh panh cio si. Sihmanhsehlaw mi thil kan tuah tik i kan fuh panh lai kan ti tikah hin a lam kan kal ning dan hi mi tampi a fiang usih law hmailei ah harsatnak kan tonmi tu hin fimnak tu kan miphun nih kan fimnak tu siseh law direct in khi mi kha va fuh colh lo i va penh colh lo i thil an tuahmi kip ah zeithla a timhmi taktak si i a si kho taktak maw timi ruahnak hi a um khawhnak ding caah hi ti bantuk bia kan tuah kan van tuahmi si. Cun hika hin hlengtu lei simi Ruth zong hi ṭha tein pehtlaihnak ka ngei ko. Hika hin biahalnak ṭha tein ka tuah te ko lai, caan kan pek ko lai ka ti caah a ka pek lo si le makha cu thei ve hlah. Ṭha tein kan i chawnhmi um i caan kan pek khawh kan zuam lai ti kha a ka timi si. Cucaah cun zaangfah tein mi dang caah chiatnak soiselnak si loin kan caah kan tonmi tu in ṭhatnak lei kan kal khawhnak ding khan hika in biaruahnak kan tuahmi si ti kha ka zong han van i theihter hna zong ka duh chih. Le ka hin ka van i hel thlu lomi hna ah zaangfah tein mi hi teh atu lio ah ti nan nan phaisa he dihter man nan timh ka lai maw? Zei bantuk lei thla tawlrel nan timh nan i tim tuah maw timi kha zaangfah tein na van kan chimh khawh cu kan i lawm ko hnga. Atu cu ti kanmah nih keimah pumpak ruahnak in maw keimah pumpak ruahnak in cun hitin Facebook ah kan van phozar tik kan van vem lo tikah hin amah lei nih hin tangka phaisa a rak kan khiah a kan khiarh ding kong hi cu chance hi cu a rak tlawm deuh hrimhrim cang lai ti cu kanmah nih kan i ruah cia hi cu a si ko. Natein Natein hi kong he hin pehtlaih in hin cun thil ṭha tein a fiang deuh in kan cun chim ding khan cun a sin kha pi ve lo ee. Mah ti khan mah kong tu cu kan skip ko la maw? Okay. Siseh. Ti si ahcun ka van hel hrelhmi hna chungah fiang deuh in ai pehtlai deuh in van chim awk ti rih na van ngeih ahcun van chim law. Aw, keimah nih chim awk ka ngeih. Hi ti ah hin keimah nih ka live kha nang zong nih na rak zoh ve rua le mipi tampi zong nih an rak hmuh rua le tiah ka zumh. Ka live ka rak thlahmi ah hin te tha tein tette vialte zong kha ka rak chuah i ka rak chim dih. Ka rak chim dih cang tikah amah nih hin rak kan timhpiakmi hi Mexico Atu kanmah nih atu nai nangmah nih chimmi he zong ah kan pehtlai in ti. Atu kan target hi chim ṭhan rih ko ning law kan target hi zeidah si ti si ahcun kan saduhthah hi maw kan saduhthah hi zeidah si ti si ahcun kanmah bantuk in hin phaisa hi hlen tong ti hna hlah seh. Laimi adika a target hi cu Laimi kan si. Laimi cu kan harsa ṭuan chom rawl chom in maw kan naih lo bu tein phan hna seh sin hna seh ti a kan duh piak tuk kan nu le kan pa le kan u le nih a kan duh piak tuk ruangah thlan report in rian an ṭuannak an ṭuan hawl man tete in kan ti. Hi bantuk hin tangka phaisa a kan ṭhoh pan a kan chuah piak i a kan chuah piak mi hna in hi bantuk amah sin hin phaisa kan i ap kan i ap ding nun hi bantuk hlen kan ton mi si tikah hin ti amah kanmah bantuk minung khi an an van um ti lo nak hnga ding ca hin ahcun adika kan target si adika cu kan Lai miphun pi hi awareness pek kan duh hna chimh kan duh hna i ṭha tein ka chim duhmi cu ṭha tein zei kan ti hnga hlathlai ta hmasa ko nan pawngkam minung rem lo caah kan ti Hlathlai deuh u. Oi khat oi khat nan theih ahcun hi nu hi kan kanmah amah pakhat lawng hi si lo maw a dang a dang pawl kong zong ah kan ti. Ah hi cu zumh tlak ko men la nan ti si oi khat in hlat ṭhan rih u. Oi khat nan hlat ṭhan rih ah zumh awk tlak ko men la nan ti zong oi khat in hlat ṭhan rih u law ti. Nan ti khin zumh awk tlak taktak lai maw hi lam hi cu a dik maw cun keimah pumpak ruahnak in cun hiti hin anmah le maka le hin kal ding kal um ding hi kan tuah piak le kan vem lo la an rak timi vialte hi cu ti lih lawng te si ko tiah kei cu ka ruah ko. Hi lam hin an kanmah zong hi comment ah hin mu tampi nih a kan timi cu nan hrut tuk nan molh tuk a hi lam hi US ah hi mah tuk hin fawi seh law an kal dih cang ko lai cu ta rak kan ti bantukin an si a hmaan mi bak si. Kanmah hi kan hruh tuk caah mu kan tlamtlin lo ruangah hi hi lam hi kan i zumh sual ve ka ti le cu ti Laimi le Laimi kan simi tlang khat cun cupinah sacho saran he tuahmi rak si tikah kan rak zumh tuk ve sual i kan rak i ap sual na natin hi bantuk hlawh hi kan i hlawh cang caah hi hnu hmailei kanmah bantuk in kanmah bantuk timi a dang pakhat a um lo nak ding caah hin a dika target kan chiahmi cu si te kanmah bantuk a dang pakhat um lo nak ding caah hi bantuk live zong hi kan chim kan chim interview zong kan si ve tiah khin keimah zong nih ka van chim ve ka duh. Atu cun kanmah bantuk zong hin te hi hi kanmah hi ya a ruang bik hi ziah dah matin kan rak chuah lang timi kong he hin pehtlai in tlawmpal te chim ka duh la mu. Ziah dah matin kan rak chuah lang ti si ahcun kanmah hlan ah hin kei ka comment ah hin kei cu US dollar thong 13 a rak ka hlen ve thong 13 rak hlen ka tong ve kei cu ka zawn cun an ka chiah lang ka tawlrel kho ti lo ma ti cun ti cun ti a rak comment mi le a rak chim mi an rak um ngai an rak um ngai tikah anmah pawl nih hin a hmasa tein khin ti rak chim rak phuang ngam hna sehlaw cu kanmah hi kan rak um ti hnga lo ti. Kanmah hi bantuk hin kan rak tong ti hnga lo. Cucaah kanmah nih kan ruahmi cu hi hmailei kanmah bantuk pi hin an um ti lo nak hnga ding caah hin pei kanmah nih kan chim hrimhrim kan phuan hrimhrim hau lai hi tiah kanmah nih kan rak zumh. Cucaah cun hi bantuk hin live zong hin te amah zong kha amah mualphoh le ve lo khi si lo khin a hmaan ti ah cu a hmaan ti ah ning tein kan rak chim kan rak phuan mi kha si ko i ti khan theihter kan duh hna. Cupinah amah nih atu cu chim bak cun atu nangmah na kan halmi kong ah ti ei tel lomi kong ah pehtlai in chim na duhmi an nan duhmi a um ahcun na van timi cung khan Philippine Philippine ah hin visa cu kan sung. Visa he kan sungh dih hna tikah kan kir cang lai tiah khan kan va ti dih ko hna. Kan va ti dih hna tikah amah nih rak timi cu tanzung ah hin process dih rih lo. Mah Philippine tanzung ah nan luh ṭhan hrimhrim hau lai tiah rak kan ti tikah atu bus va te kha cu an rak cohlang kho ti lo ti le site an duh hrimhrim ti lo i an rak tlung ve. An rak tlung ve hna tikah kanmah zong kha tlun kan rak i tim ve ko. Na natein khan kan chung le kha phone chawnh hna. Phone chawnh hna tikah khan rian hi felfai tein rian ka ṭuan ko lai. Chance oi khat tein rak ka pe ko law. A ke mah an um man an ei man hi keimah nih ka liam dih lai i ei man ti cu ta lo. အဲ့ဒီနေကနေစပြီး Awa mah ni thok in kan thok in keimah nih zeidang vialte kha keimah nih ka pek dih lai i a ke mia visa an ngah ṭhan si cun ka phaisa hi rak pe ṭhan u. An ngah lo sual si cun mah vialte keimah nih a sung ka khan dih ko lai tiah khan mah nih khan rak kan ti ve. Rak kan tinak kha um ve te khin ka u le nih sorry khua an rak ruahmi cu ah minung timi cu rian cu felfai tein ka ṭuan la a ti ko a ti ko caah minung timi cu second chance hi pek phung a si ko tiah khan an rak ti le ka u le nih hi hi bia fiang tein an rak ti ve hi lam hi ka ong min la lo na ti ding si ah khan cun kan kan zulhter ti hna lai lo ti hi lam hi ṭha tein ka tuah ko la felfai tein ka tuah ko la na ti caah hin hi kan an ti le chance ka oi khat in an rak pek ṭhan an rak pek ṭhan tikah tangta mi kha kan um ta hna le kan um ta hna tikah paruk kan tang ta hna cute paruk kan tang ta hna le mah ahcun pakhat tu hi cu aha kei cu a si kho ti lo ti khan ti le a rak kir ve lam cheu in khan ti amah tu kha cu tangka phaisa tam ngai rak zu rut nih khan vanlawng le mat kong le lo kong te pawl khan kan zu la ti kan rak ti tik anih nih khan cun bia el kha ka zuam ti lo ti ka zuam ti lo ti tikah bia cu kan el ti duh lo lo ti amah nih khan cun tangka phaisa kha rak hnoh di unhem dollar 4000 ma si 3000 mah kha mah lawng kha rak khiar ding kha tabo du le yi sa chok khan rak tuah i te tu cherry kutai zong nih a thi te ah khan mah khan lamat rak kan thut piak te ti mah khan lamat rak thut piak ve hna mah khan rak cohlan ka ti le si te amah tu kha cu tlawmpal te tein amah kha cham tiah khan kan theih kan theih tikah cun mah kong khan pehtlai in khan visa he appointment he August thla dih August thla ni 28 le ni 29 in appointment hi kan lak piak ṭhan cang hna. Kan dihlak tein kan pasarih ca tein kan ngah ka ngah ṭhan cang tiah khan amah nih khan rak kan ti. A rak kan ti tikah aw a si ding si cun mah appointment na ngahnak i confirmation letter maw mah email an ning kuatnak kha na kan piak an ti. Rak kan piak an ti tikah atu ni caan tiang mah kha lungah rak kan piak kho lo. Rak kan piak kho lo i mah ti cun a kan ti ka ngah cang tiah khan a rak kan ti hnu ni hnih ni hnih ah hin inn ah hin van ra in nan passport vialte kha va ka pe dih u van kan ti te. Nan passport vialte kha van kan pe dih u law mah ahcun theih lo ahcun US direct hmanh in kan kal kho men tiah khan amah nih kan ti tikah kan passport cu kan pek dih. Kan pek dih i amah ahcun a van chuahpi ṭhanmi cu a bauchia he Bahamas lei kal ding le Dubai lei kal ding e-visa a lakmi khi a van kan put. A van kan put i Bahamas lei hin kan lut ko lai. Ya da ti si cun Philippine i Philippine i ummi Mexico embassy i an assistant nu nih hin a kan rem lo caah hin visa a kan pe a kan pe duh lo i a lai ah hin amah nih hin thil hi a tuah ruangah hin visa kan ngah lomi a si hrimhrim lai tiah ka zumh caah Philippine ah cun luh ka duh hrimhrim ti lo rak ti. Cun ya Philippine ah process um na ti Philippine ah process ti rih lo na ti tikah Philippine i Mexico embassy ah kan luh hrimhrim a hau lai lo ma kan ti. A hau lai lo ma kan ti tikah Mexico embassy vialte cu ei khat dih ko khawika ram nan luh zong ah ti khan a kan ti. Tikhan aw tikhan cu kan rak ti. Mah kan cun chitchin appointment kha thla ni 28 le ni 29 nan rak ngah dih cang timi kha atu mah cherry lawng he September thla ni nga a ngah i ti. Puai kan kai ding hi Mexico puai kan kai ding hi September 11 to 19 te. Calling letter zong Calling letter zong ah khan 11 to 19 si caah khan mah kan calling letter ning te hin September 11 hlan ah hin Mexico na kan phak tu hrimhrim a hau tiah kan rak ti tikah kan phan hrimhrim lai tiah kan rak ti mah cun mah khan a bia ning khan cun thil pakhat man kha van cang hoi ti lo cu te a van cang hoi ti lo tikah mah cun Bahamas e ti Dubai e ti air ticket pawl booking paper khi a van put booking paper cu tracking ka tuah tracking ka tuah tikah a um an ti a um ko a um ko mu a um ko in na ti khin booking caan khi air ticket khi cu booking kan tuah caan khi a expire caan ah khan cu amah tein auto cancel a si ti phaisa kan tun lo payment kan tuah lo cun auto cancel kha si cang hnu te kha mah ticket pawl kha ei zoh kho ti lo mah cun Kampala ni hnih um air ticket a thar kan pek ṭhan Bolivia lei in ti South khi Santa Cruz lei in ti Sao Paulo lei in ti an phunphun khin a phunphun khin air ticket Dubai, khi London zakhat le chung Bali. a rak chim peng. Mah cun London transit zong khin kan kal la te. London ah khin ni thum kan um la te. Mah ahcun mah London ah kan um Bolivia cun te. Mah kan um chungah hin visa nan phi hna la te. Visa nan phi hna la e. Mah ni thum connecting flight kan London ah hin ka te kan kal ah na ti ding si cun atu hi transit si ti lo hi transit si ti lo caah London hi cu transit man ah transit visa pei a hau lai cu ka rak ti. Transit visa a hau hrimhrim tiah khan ka ti. Alau thi taw ne ṭan ni lo shin balu ne ba da ne sa ka ria ma lo da le ti khan amah tu nih khan rak au hnawh. Ka khan kan pal. Mati khin ti kanmah nih khin bia khi kanmah le ruahnak bia maw matin cun sadeuh men lai lo tin kan ti ti khan lungah khan rak kan cohlang duh lo. Nan taw ne ṭan ni balu ku ba da ko lo le balu la bi tunya o kumi la tau na le tunya la lo khan a kumi kan tawng mi si lo cu rian kan i ap mi si cu tangka paisa pek kan fial mi kan tuan kan i ap mi rian si cu te a si ti khan cun air ticket kha phunphun in kan chim a chim me ma ca karlak khan ai thleng mi vialte a te seh ka cak man ka lai fa khan ka chim dih cang ko te ma cu a karlak khan ka chim ti le lo e ma khan airline pakhat he rak kan chim mi airline pakhat rak kan chim mi he KLM airline timi kha se ma ma lamhat man kha refund ngah lo rak timi hi se refund ngah lo caah mah air ticket man hi ka liam cang keimah nih phaisa ka tun dih cang i tiah kan rak ti air ticket kan rak phiatnak man vialte a dang vialte zong kha talh dih ko mah air ticket KLM kha cu thong thum le ti tlawmpal lawng kha si thong thum le zali hrawng si thong thum le zali hrawng si a dang airline pawl a rak phiat a kal zong kal lomi a ngah zong kan ngah lomi visa khi air ticket man khi nan ka pek lai timi ti khin a lungah mei cu a fair hrim lo ti kan rak ruah နောက် ve. တစ်ခုဒီလေလက်မှတ်ဝယ်မယ်ဒီလေလက်မှတ်ဒီ refund ရမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့နေတို့လက်ခံလားဆိုတော့တစုံတရာညီမတို့ကိုမေးပြီးညီမတို့ခွင့်ပြုချက်အဲရပြီးတော့မှဝယ်ထားခြင်းလုံးဝမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီလက်မှတ်ကလည်း Mati kan rak si ama nih khan keimah tein ka pek keimah tein ka tuah cang ti khan a rak kan ti ti ama nih rak i chuahpi mi kha si ti khan a van i chuahpi ma khan a donghnak ah hin cun a bia rak chim cu Colombia kan kal lai te Colombia kan kal lai Jordan in Jordan transit in kan kal lai te Jordan transit in kan kal lai te vanlawng ticket cu rak kan pek vanlawng ticket cu rak kan pek ma ma vanlawng ticket kha ma zan ah cun tracking ka tuah tracking ka tuah tikah vanlawng ticket cu ka zoh i a um ko a um ko i zan thla ni 25 thla ni 20 nili thla ni 25 thla ni 25 zan tim na zi September kue ma thua me flight Zanṭim nazi 11 le cheu ah a chuak ding flight kha si. Kei nih khan cun thla ni 23 zan ah khan ka rak check. Ka rak check i a um a um rih tikah natin zanṭim ah khan a expire caan kha phan cang i selaw cu te expire a van expire i tlawmpal ah khan this booking is not available a van ka ti. Available van ka ti tikah ah yam hi zei dah si hnga ti khan ka lung kha ka thin rak phang pah cang. Ani caan tiang kha zeihmanh bia kha amah nih khin a rak kan chim a rak kan fianmi kha rak um ve ti lo i ti a rak um ve ti lo. Tikhan a kan kal ko men lai hi ta kan rak i ti. Thil khi kan rak i tim dih kan pali ning te khin kan thil khi kan rak i tim dih kan rak um ve lo dih i a chun a zing chun tiang zong hi inn ah khan um lo rak kan satuai lo le kan ve lo lo tikhan phone kan chawnh tikah mah nih kan Philippines kan ruah zong kha tlawmpal te rak sur ve te. Weather condition ruangah flight a delay tiah khan amah nih khan rak kan chawnh. A rak kan chawnh i ya flight delay mi cu ti khan ka van zoh tikah khan mah zan ah hin kan rak chuah ding zan ah hin zanṭim nazi 8 i a rak chuak ding air ticket pakhat lawng hi airline pakhat lawng hi a rak delay mi rak um. Manila weather condition zong ṭha ti khin mah zong kha tete kan neih dih i mah te fiangfai kan si maw tlawmpal kha a sin rak pi lo mah ti khan a taktak ah mah ni ah cun Jordan ah kal ding cu kan si. Jordan ticket cu zan dei lei nazi pakhat ah check in nan lut ṭhan lai mah ti khan rak phan te rak kan ti te khan kal taktak van chuak u check in luh hau cang e tu hi nan rak i thawh hau ti khan zan ṭin nazi hlei 10 9 le chai 9 le cheu 10 hrawng khan a bang kan chon a bang kan chon e mah khan kan kal 11 khan inn kan kan i thawh hna i kan kal tik khan khoika ram dah kan kalpi lai khoika dah kan phak lai timi khi kan i theih lo. Khoika dah kan a kan thawhpi nik atu hi maka hi airport ah hin a rak kan ratter mi si ti kan rak i theih lo bu bak in kan rak i thawh kan rak i thawh i te mah cun keimah nih ka timi hna cu ah mi hi Philippine airport ah hin flight ticket kan kan lo cun a chungah kan luh khawh ṭung lai lo ka ti hna tikah ka tunu nih hin chawnh a chawnh i a chawnh tikah air ticket a van kong kuat mi cu Thailand kal ding air ticket hi van kong kuat. Thailand kal ding air ticket hi van kong kuat i Thailand cu macik cun Thailand in connecting flight kan hngak te hna lai Jordan ah kan rak kal te lai tiah khan amah nih khan rak ti. Ahcun kon okay kan ti Thailand cu thla ni 26 zingka nazi 9 flight in hin kan rak i thawh zan khuadei airport cun kan hngah i te ma a thaizing kan kan rak i thawh kan rak i thawh i kan phak hnu in airport chungah hin nihnih rak kan umpi. Nihnih rak kan umpi. Amah cun Jordan visa kha arrival visa tiah ai ṭial ti khan mah kha rak i ruah chih rua kan kal chih ko la ma ti hna kha rak kan ti. Anmah nih khan kanmah nih khan Myanmar passport holder pawl caah hin cun Jordan hi cu on arrival visa hi a ngah lo ti te hna kha kan rak ti tikah amah nih khan mah ti pawl cu kan tlawmpal te khi kan rak zum kho ti lo. Ti mah ni khan kan rak chuah hna kan hotel ah kan um hna lai rak ti kan rak um kan hi bantuk hin kan rak chuah tak mi hi rak si maw tu ni chan tiang hin mitin kan rak buainak kong hi si. Amah lei nih rak pehtlaih hmasa i tangka phaisa cu mati mati cun kan khiah ko hna lai. Ah ka van chia sual ve ka van chia sual ve. Oh, pio mai happy. Ka van chia sual ve rak ka theithiam ko law tangka phaisa cu duhsah huamsam tein kan cham ko hna lai timi bia tu ni chan tiang ka khat man a um lo. Amah tu nih khan kan khiar hna la lo kan kan ti ṭung hna lo kan khiar ko hna la kan ti ko hna cu ta. Mah khan te ani le thla kha phunphun in kan thlen thluahmah thlen thluahmah peng. Cun mah airline i air ticket ka rak an hnawh hna la a bik in kan kong hi cu mu airline mah air ticket hi ka rak phiat cang refund ngah lo kan hnawh hna lai rak kan timi airline hi main of head office hi USA ummi ka si. Head office hi kan chawnh kan chawnh tikah mah air ticket hi kan zuh hrimhrim hna lai ti a zungzal chim peng tikah a cawk taktak ko mi rak si cun kan van chia sual ti ko selaw rak kan hnawh lawlaw ko cang seh ti khan kan ti cang ko lai tiah khan kanmah nih khan kan ti. Kanmah kan rak ruahnak in maw head office ka phone kan chawnh hna tikah mah air ticket hi airline KL 5Q6LZ3 timi booking reference number in khin hin KLM airline ah khan maka kan chawnh hna kan chawnh hna tikah head office nih rak kan timi cu amah mi mah PN mah PNR ko maw mah nan booking reference in cun booking lawng a rak i tuahmi si mah hi air ticket a rak i cu lo tiah khan a rak kan ti. Mah cu amah le ani le caan tiah mah air ticket amah flight cu rak chuakmi si ko tiah khan a rak kan ti dih pinah Rangoon i ummi Bethlehem Star timi Khrihfa tampi nih cun kan theih men la tiah ka zumh. Anih cu annih cu Khrihfa an si ve hna i ti biaknak lei in siseh mah bantuk lei khi an bawm deuhmi hna page khi si khualtlawn le vem lo caah khan ti Khrihfa bu te pawl khi mah hin khi ai pehtlai deuhmi page khi si Khrihfa tampi nih cun ka theih men lai tiah ka zumh. Mah Bethlehem Star timi page sorry company in khan an rak cawkmi si an ti an phone number le an zung le sa a kan pek. A kan pek ti kan va kal colh i kan airline ကိုယ်တိုင် Oh, mah KLM head office bak nih a rak kan pekmi si. Sila sila mah kong hi kanmah nih kan theih khawhnak ding a ruang lung ah um hrimhrim lo Pathian ṭha tuk. Tikhan zung kha kan kal colh kan kal colh tikah kan van hlat hna hlathlai hna tikah khan kan van hlathlai khawh hna i mah khan a taktak te ahcun Ruth timi ma Red timi nih khan kan sinah hin dollar fang hra liam in mah air ticket hi booking rak tuahmi si ti khan a donghnak kanmah nih tette kan lak khawhmi le record kan rak neihmi kha cu mah kha si. Mah ca khan air ticket man hi cu lungwa kanmah cu a hloh kan khan kho lo. Hitin kan ti tikah atu ni caan tiang ah mah nih tangka paisa kan khiah kho lo. Philippine nih ka pi sinah va hal u a kan ti. Amah sinah nan nan kal lo kan ti. Amah nih phaisa lak dihmi si. Keimah lawng hi zei zong vialte nan rak i tuah dihmi free lawng tein ngah tiang man in ruah ti hna kha tu ni caan tiang khi amah nih khan a kan ti. ငါတို့ကလည်းသူ့အဖွားကိုတော့ပြောရအောင်အဖွားနဲ့စာချုပ်မှာချုပ်ထားတာမဟုတ်ဘူးဒီအဲဖိလစ်ပင်းကအဖွားနဲ့ contract လုပ်ထားတာလည်းမဟုတ်ဘူးဒီဖိလစ်ပင်းကအဖွားဆိုတာတော့မှဒီဖိလစ်ပင်းရောက်တော့မှသူနဲ့တွေ့ခွင့်ရတာဖြစ်တဲ့ပုံမှာဒါတွေတခုမှသူသူနဲ့ဟိုဘာမှသူ့ကိုတော့ပြောစရာအကြောင်းမရှိဘူးလို့ညီမတို့ပြောခဲ့တာကိုလည်းသူကလက်မခံဘူးပေါ့နော်အဲဒီပတ်စံတွေအကုန်လုံးကိုအဲငါတယောက်တည်းယူထားတာမဟုတ်ဘူးအဲသူတို့ကိုလည်းခွဲပြီးတော့တယောက်ကိုအဲညီမတို့စီကနေပြီးတော့9000 9000စီပေါ့အဲသူ့ကိုလည်းပေးရတာဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းမနေ့ကညီမတို့အဲ့ခုနပြောသလိုပဲဖိလစ်ပင်းကအဲအဲ့အဖွားရဲ့ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူတယောက်ကိုညီမတို့မေးကြည့်တဲ့အချိန်မှာအခုချိန်ထိ Ruth ဘက်ကနေပြီးတော့ဘာမှအဲအဖွားကိုပတ်စံပေးထားတာမရှိသေးဘူးအဖွားအခုချိန်ထိအဲသူ့ကိုကူညီနေတာဖြစ်တယ်လို့ညီမတို့သိရတယ်ပေါ့နော် Zeizahtiah kan cun mati khan kan theih i ti. A dang atu hi amah sin hin cun tangmi hi cu ahohmanh hi an um ti lo. Tu cun tu cun kan theih. Kan theih အဲ့ဒါလည်းတီခွင့်ရခဲ့တယ်ပေါ့နော် Ruth နဲ့လက်တွဲပြီးတော့အခုဘယ်သူမှနောက်ဆုံးညီမတို့ထွက်လာတဲ့အချိန်မှာသူနဲ့၄ယောက်ကြံခဲ့သေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ၄ယောက်မှာတော့၃ယောက်မရှိတော့ဘူးလို့ညီမတို့အမှသိခဲ့တယ်ပေါ့နော်မနေ့ကပဲ Ti si ahcun ma cu te an tlung cang maw Kawlram lei man tlun si lo ah zeitin an um ti lo ti lawng cun man theih zaangfah tein. Aw, mah kong he kan chim pehtlaih in kan cun te anmah nih an chim duh ve hna lam ah ti kha ṭha tein kan van theih ve lo ca ti khin kanmah lei tu nih khan cun chim duh ti hlah usih law te mah kha cu skip ko usih law. Ka hin YouTube lei ah a rak zohmi hna zong um na YouTube lei ah ti na van hel hna la. Phone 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 timi nih hin nungak lawng tein si ṭheo la ti kha van vei le kan ka hel piak ta hna ti le zaangfah tein voi thum voi li ca ka kuat ko nih. Kam khat ani rak buai ve bia. Mah kha cu Mah comment zong kha zaangfah tein skip ko selaw kan ti ko le si ti. Abang kan zoh ko, abang kan theih piak ko, kan theih piak ko lo, kan van skip ko le. Si ahcun ka hin mi passport zong an hmenter mi hna kha an ti le mi passport hi maw an hmenter hna siloah nanmah ti nanmah passport te dah nan hman ko timi zong kha van chim awk Mah passport te hi kan rak hman ko. Nana tein mah Bangkok kan rak phak i ti Bangkok ah rak kan rat pi Bangkok kan rak phak a thaizing ah hin airport ah cu zan khat cu a kan riahter i ti an riahter a kan riahter cun a thaizing ah hin Jordan arrival visa kong he amah nih hin pehtlai in khan form kha phih chunh tuah kha duh arrival visa phih chunh tuah ti pawl kha duh a duh tikah khan amah amah le amah le a passport te kha a hmang ngam ti lo. Kanmah pawl zong kha nan passport kha kan hman la ti kha kan chim ngam ti lo. Caah khan kan naunu te kum 18 tling lama kum 18 tling rih lomi nu te a passport pakhat ke a rak chuah. Ka chim ka rak ka van zoh ṭhan lai maw kum 18 cu rak tling lo. Nu te si amah he ka zumhnak ah Malay lei kal a rak kaltermi hrawnghrang kha rak si men lai tiah ka zumh. Malay lei rak kaltermi hrawnghrang. Na van ka kua kho ma? Ka kua la ka han screen ah ka langhter te la. Facebook han van ka kua. Passport. An passport hi an man an identity khi ai tel dih le a ṭhat cu ṭha hnga ma ka rak in kuat le nangmah nih zeitindah na van vem lo. TCS in um ko seh passport tiang langhter kha cu ve. Aw, passport tiang kha langhter dih kha si lai mah ruang khan aw ma ti khin khi ai time ပြလိုက်လေဘာလို့လဲဘလာနေတော့ပြလိုက်တယ် ဒီမှာ Ruth ကပို့ထားတာပေါ့နော်ဒီပုံမှာ Viber မှာဒီမှာဒီကောင်မလေးတစ်ယောက်နဲ့ကောင်လေးတစ်ယောက်နဲ့ပေါ့နော် Amah an passport kha hman i a min hi nu nu te min hi Dawt Hlei Cer ti si. Cun pa min tu kha cu Aw amah nih khan a chimmi nih khan maw an theih ko pa min tu kha cu kan chim ti lai lo. Amah khan amah sin khan Australia visa rak tuah ve mi si. Rak ngah ve lo tangka phaisa tling tein rak khiar ve lo mi si tiah khan kan theih. Kanmah kan um lio ah khan rak um ve mi ka rak si ko amah kha cu rak khiar ve te. Amah passport pawl kha hman in khan arrival visa kha phih chunh ta rak rak kan tim. Chim duhnak cu pakhat khat a tlamtlin lonak rak um sual hna selaw amah an passport kha a va ṭhih khai ding kha si. Mi passport pi mating kan hman ding cu hi cu a ṭha lai lo hi tiah kan rak ti tikah a poi lo tiah kan rak ti. Mang si ko lawng rak ti. နင် passport ကိုပေးပါလား Na passport kan pe kan ti tikah lungwa rak kan pe duh lo. Rak kan pe duh lo arrival visa cu phih chun ding tim ti kan a ngah lo tiah kan rak ti lo lo kanmah nih khan kan phih kho lo kan phih kho lo tikah na na nangmah an chim bantuk e visa te kha la ko law na e visa te kha na ngah hnu in khan mah kong hi cu kal herh si le Jordan lei cu kan kal ko hna lai e visa kha la hmasa ko law tiah khan kan rak ti. Mah e visa lak ding tu khan kan ti caah si cun e visa lak ding si cun ni thum hngah ding si lai ti khan amah nih kan rak kan ti. Ni thum hngah ding si ahcun airport chung hmanh na kan umpi hnu kan ti. Airport ah umpi kha rak kan timh ko a si kho lai lo hi tiah khan kan rak ti tak a si cun hotel kan hngak hna lai ti Yuyang timi hostel ah khan a rak kan kalpi te. Mah a zan ah khan tlawmpal Bangkok i Yuyang timi hostel ah khan rak kan kalpi. Kanmah pali hi cu khan khat te cun kan rak um ṭhan i kanmah le kan pumpak ruahnak cio maw kupain lulak maw no kum 18 tling cia mi lawng te cu kan si ko hna i mah ti khan khua kan i ruah cio hna kan i ruah cio hna tikah mah hihi cu kan zulh ti lo ah ṭha ko men lai ti khan kan i sungphiat dih hna i kan phaisa te cu rak kan kherh ko law kan in zul kho ti lo e ti khan kan rak ti. Hi tuni can tiang hi matin kan rak buaibainak kong hi si. Si si si. Kan lawm. Vei ah ka hin gym lei khan van kal ning law. Gym kha Rangoon thonginn ah khan zeitindah a tlak ning si, cun zeitindah a chuah ning si kong zong kha rak kan halpiak chih law ti khan ca van kan kuat i mah cucu a dik maw? Thong cu mah cu kong cu van chim awk ṭha maw? An van kuat tuk ke cu kuat ah mu. Chim awk ṭha si ahcun chim ko la, chim awk ṭha Mah kong khan pehtlaih zong kan u Jem nih khan tlawmpal te cu rak kan chimpiak kho law ti khan request tuah kan in duh ve. Ah, se ka aw van thei kho maw? Thei thei thei. Ah, beise atu hika ai tel ve mi cheukhat ka ti la cu family pakhat nih khan ah an rak kan tai ka ti la cu mah Ruth nih khan tangka rak khirh lo ruang hna le ah biafak nawn rak ti ruang hna le cun hika ah Ruth le Ruth te le kap siseh cun hika amah pumpak le kap siseh mah pakhat le pakhat ṭha te i biaruahnak rak um lo ruang le pehtlaihnak rak um lo ruangah khan a bik cu si men la tiah ka ruah le mah hi hika inn kan rak um lio ah khan a rak kan luh hnawh i khan a rak kan tlaihmi khi si. I thong tak si lo khan a ṭheuh tu ah khan a kan chiah i mah kha a ruang cu keimah kai tel ve nak kha hika anmah sacho an rak tuahmi i tette ka rak thut piakmi hna hi sacho an tuah lio ah hin ka hmuh ve ko hna ti tette ka rak thut ve ruang min ka rak thut ve ruang ah khan keimah khan rak ka telh chihmi kha si mah kha bik cu si ko. Si si si. Cun passport tu kongkau ahcun teh nangmah nih teh von chap ding le chim ding ngei chih ma? Mah kong kha cu keimah hi zeihmanh an ka chim bal lo. Mah kei hi cu mithlah lawng hi ka rian si le mah te pawl kha cu keimah an ka chimhmi le keimah nih ka theihmi cu mah pawl kha cu ka theihmi cu um lo. Sek na lo. Ti si ahcun atu cu nang cu Laitlang lei ah na kir cang tinak si cu Laitlang lei ah maw Kawlram chung Kawlrawn lei thlen um ko ma? Amah rian cu te au ṭhan si law na bawm ti lai maw ti zong kha ka han van hal chih ka duh. Mah kha cu hika hi mati thil sining ka van theih hnu hin cun keimah in keimah lungthin tein le ka chung le zat chuak i Kho maw? Ngah cang hun chim ko. Vei si atu hi thil sining ka van theih hnu le hi mah bantuk a van um hnu hin cun keimah pumpak lungtling in le hika ka chung le lungtling in anmah sin ka chuahnak a si. Le mah hnu hin cun pehtlaih cu ka tim ti hna lo. Okay. Kan lawm. Tuan deuh kha zaangfah tein kan request vai lo van na tu van na tuah chih le ta ko Jim kha na chuah ning kha teh zeitin pungsan tlan na chuah khawh ning si ti kha a van um le mu ka hen a van ca van ka kuat chih mi cu ka hen ni ka pheisa ah van ka kuat chih mi cakuat um mi cu thong in khan zeitin dah a chuah khawh ning te kha. Veise hika atu mika kan um chungah kan um chungah khan hika vei ah amah a min van chim ko ning le maw Suilom te nih khan hika an van kan timi ka si le Suilom te kha hika ah dollar thong an pek hna thong le amah Ruth te nih inn an sakmi inn kha amah khan in an pek hna. Mah ruang khan amah velei in amah khan in van kan chuahmi ka si. I maka kan van chuah hnu khan hika anmah lei nih kadang kadang kal ding khua an van khat tikah khan keimah zong kha kal lo awk kha ṭha ve ti lo keimah lawng van tan kha le a si thiam ve ti lo ruangah khan hika kan van chuah kha si le lantan ṭim ah khan keimah nih cun kan zul kho ti hna lo hika hin za ko seh tiah lungtling tein ka rak chuahnak ka si anmah sin cun. Okay. Siseh, A van fiang hnga dek maw kan. A fiang fiang a fiang ko lai te ka ruah. A vun chim mi zong. Ci ahcun hika hin nan hawinu pakhat kha Ngun Chawpar timi kha ai tel ding khan ka ruah sihmanhsehlaw kai tel kho ṭhan lo ti khan ti caah anih hi tangka khirh dih cangmi si ruangah maw ai tel khawh lonak si timi kha biahelhnak um chim awk ṭhat ahcun mu zaangfah tein na ka chim kho cun James si zong ah hika hin Tiri si zong. Phaisa khiahnak hi cu a um hrimhrim ti hi cu a si lai lo tiah ka zumh. Ziahdah ti si cun nizan tiang zongah kan kan chimmi ahcun amah nih cun phaisa a kan khirh a ka khirh i timi cu a chim lo. A chim lo tikah natin kei tel ding kong ruangah hin a simpi deuh lo i ti khan amah nih khan rak ti. Ti amah zong nih rak kan pehtlaih kho men lai tiah ka zumh. Ka zumh. Tikhan amah kong tu kha cu ṭha tein kan chim ding kha cu kanmah le nih khan amah hmanh kha ai tel duh lomi si tikhan kanmah nih van chim ding khan cun sin kha pi deuh ve lo i natin phaisa cu a khirh hrimhrim lo ti kha cu ka theih ko. Mah kha cu kan chim khawh. Siseh kan i lawm. Tuan kha an khua min kha Laitlang lei i an khua hna kha kan chim chih lo le zaangfah te van kan chim chih lo hna si. Mah kha aw an khua min hi keimah nih hin cun ṭha tein cun ka thei lo na tein comment an rak kan ṭial piak mi le U Jem nih hin cun ya a theih deuh ding cu si cu ya dah ti si cun chungkhat an si fawn ti khan U Jem nih hin fiang deuh tein chim sila ṭha men lai ti. Ya ti cun keimah nih ka chim ning khan keimah nih ka theih ning khan cun a palh zong kai palh sual kho men mi kha si le ti khua min kha ka van cawi tikah khan pakhat le pakhat mah cu ti khan a ra kho men mi kha si le atu din cung bik tu kha cu tluangram an si tiah kan theih. Din cung bik tu kha cu tluangram an si tiah kan theih le an khua tu kha cu anmah nih maw common an rak kan chim dan le cheukhat nih rak kan leh dan hin cun U Hnem zong nih a theih lai ti ka zumh. U Jem zong nih hin theih lai ti ka zumh. Kanmah tu rak kan ti dan hi cu a pa hi Tingsi a si le a nu hi Sakta a si tiah rak kan ti. Amah tu hi cu Thantlang ah chuakmi ka si tiah amah quota nih hin rak kan chimh balmi a um. Akha U Jem zong nih khan fiang deuh te khan mah kong kha vang kan chim piak seh law te. U Jem hi chungkhat an si tikah a theih bik lai tiah ka zumh. Jem request um peng caah khan zaangfah tein thu awk kha ṭha te ko le zaangfah tein. A ruang cu Ruth nih khan auhmi si ko caah khan chungkhat zong na si caah khan zaangfah tein ami cu thu no awk bak um ti lo tin ka ruah. A ruang cu fiang tein chim lawlaw hau cangmi si caah khan zaangfah tein va kan chimpiak kho law kan duh ko he. Mah hika tu Ruth te hi hin chungkhat kan i chungkhat dan zong hi ka thei lo le mah an khua hi cu an an nu le pa khua hi cu A nu le pa khua hi cu keimah nih cun ka thei lo le Van Dawt Hnem nih khan a van thei deuh hnga dek maw? U Hnem hi a line thlau rua e amah pakhat lawng he chuak le tu hi. Okay. Si si si. A line thlau rua. Si si le. Van chawnh tuah la le te. Si ahcun si ahcun van hal ṭhan rih hna ka duhmi cu chungkhar sahlawh cingla ngei ciomi kan si tikah khin chiatnak kan ton ah Laimi cu ai zuan hnawh dihmi kan si. Si ahcun amah zong cu Rengkun ah chungkhat sahlawh an nei lai. Nu le pa zong nih teh mi kan fa kan fanu nih kan fa nih ti bantuk in thil an tuahmi cungah zaangfah tein tiah chawnhbiak hna nawlnak hna um maw? Lungwa a um hrimhrim lo. Kanmah hi cu lungwa a tong kan tong hrimhrim lo mah bantuk kha cu. Atu UJM te an chung chung ani le tu nih hin te tlawmpal hi a rak kan chawnhbiak le a dang dah ti lo hin cun a rak kan chawnhbiak mi hi lungwa ahohmanh an um lo. Ruth a chungkhar lei Ruth vem lo lei nih hin ti cu lungwa a um lo. Ding cung bik lei zong. Ding cung bik te lei zong nih hin rak chawnhbiak mi zeihmanh kan tong lo a um hrimhrim lo. Si ahcun ka hin van hal rih hna ve lo ah khan ca an van ka kuat le zaangfah tein Laitlang lei an khua pawl kha Rengkun khuasa kan si zong ah khan Laitlang lei an khua te hna kha an van kan chimpiak ko hnga maw ti le nanmah pumpak cio kha an van na hal mi hna si. Amah pumpak cio te. Kei hi ka nu le ka pa hi Leitak an si. Leitak an si le tein Thantlang lei khi a rak kan ngakchiat tein khin te Thantlang lei khin an rak kan ṭhialpi. Thantlang Thantlang ah hin kei hi ka chuak. Tikhin kanmah le kanmah khi cu khoika lei dah na si ti khin Thantlang ti khi kan i ti deuh. Ka nu le ka pa hi cu Leitak an si. Kei zong hi Leitak ka si ve. Cun atu ka tunu zong hi keimah he kan i khat ko. Okay. Kei zong hi. Si ahcun ngun hlei kha. Tuni Hakha myo le Chawncum Haka Senthang. Baswata. Kei hi ka pa hi Hakha khuahlun si le ka nu hi Thau si. Okay. Siseh. Kha a rak ngaitu hna zong Laitlang lei in khua tete kha ṭhutdirnak kha nan van theih ko hna ti le. Cun a donghnak lei ah van si ko cang seh law nanmah nih a donghnak lei ah biachim nan van duhmi pakhat cio pumpak cio in ka hin a rak ngaitu vialte sinah pumpak chim nan duhmi um ahcun na van kan chim khawh na van chim ding na ngeih ahcun van kan chim lo cun kan biaruahnak zong kan donghter ko te ko lai. Cun a rak ngaitu hna zong Ruth kha ka pehtlaih i biaruahnak kha kan ngei ko lai ti zong kha van theihter ka duh. Amah zong nih amah hmaitonh tein ṭha tein biaruah a duh ko si ahcun ṭha tein kanmah nih biaruahnak kan tuahter khawh hna cu a ṭhami si. Bia kan ruah khawh lo ruangah hin thil tampi um ruangah hin te bia an ruah khawh ve nak ding kha lam chung kawl ṭhiamṭhiam lai ti zong kha ahin van chim ka duh. Live in kan tuah khawh lo zongah Zoom in khi live thlah lo ding in line cung lang lo ding zong in ka hin tuah khawh kan zuam piak te ko lai ti zong kha ka hin ka van chim chih duh le ka hin a rak chuak mi hna bia kan ruah mi hna kan ruah mi hna zong nih vei ah a donghnak lei ah biachim duhmi mi te cu ka siaherh ko timi chim ning nan van ngeih cun chimnak caan ka van pek hna. Keimah nih khan ka van chim ve ko la le te. Atu cu atu nai kanmah nih kan chim bantuk an hi bantuk atu bantuk te kan khua kan ram chin i ṭhat lo le kan khua caan chiat lo pi ahhin mah bantuk kanmah pumpak kong te kanmah pumpak kong in hi bantuk hin media kan rak kai live na kan thla kan chim kan vem lo tikah kan kong hin kan buai tuk tik hin zaangfahnak tein rak kan theithiam ko law tiah kan hmasa bik ah nawl ka duh hna. Cun atu hi atu nai hmasa hi keimah nih ka chim bantuk khan te kan target hi cu Ruth nih hin hi bantuk hi kan ram khua caan ṭhat lio le ṭhat lo lio le ho paoh kan harsat lio caan ah hin ti bantukin tangka phaisa tampi hin kanmah nih hin kan ap ve kan ap ve mi bantuk a felfai tein rianṭuan lomi cungah hi bantuk thil hi kan can dihmi hi a si le a si caah hin kanmah bantuk hin a dang minung pakhat an um thin lak lo hnga ding. Zaangfah tein mah hi video zong hi nan na a zohmi paoh nih maw nan zoh si cun nan pawng kawmkam zong kha maticun maticun ti kha rak kan chimhpiak hna u rak kan veim lo piak hna u law hi hnu hmailei kanmah bantuk minung a dang an um ti nak lo hnga ding caah hin nanmah le pumpak cio in awareness pek pek kha zaangfah tein rak kan bawm ko ti zong kha keimah nih nawl kan duh hna. A bik cun mah kha ka chim duhmi si ko le ti. Hi bantuk puaisa in kal ding rem lo kong ding ti an ti ahhin cun ṭha tein hlathlai ta hmasa hna u law lungah mah i a phan cangmi taktak an um maw? Tikha mah bantuk pawl he kan pehtlaih khawhnak um lawng ah bantuk lawng ah khin zum hna u law bantuk hi hi bantuk kanmah bantuk hin cun ahohmanh nan um lonak hnga ding caah ka zong khin kanmah zong nih khan thla kan campiak ve hna i kanmah bantuk a dang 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 an um lonak ding caah hin a bik a bik a bik in hin mipi hi awareness pek hna kan in duhmi hna a si caah hi bia hi hi live in a hmumi zong nih siseh pawngkam pakhat pakhat cio te hi bantuk hi cu mah ka hin cun an um cang caah hi bantuk hin nanmah zong hin nan i ralring ve ding dah caah ti khan bia kha rak kan chimh piak rak kan ti piak ve hna u law ti ti te kha keimah nih khan khan request kan duh hna caan na cung ah vial cu si ko kan nih chim ka duhmi cu. Kan lawm. Adang te best ba si zong ah ka hin Ngun Hlei Par si zong ah James si zong ah chim ding na mun ngei ti ma? Keimah kan kal. Atu bantuk atu bantuk hi hiti kan van chim ahhin ho le ho hmanh aho hi dah mati van i thangchiatnak le zeihmanh um lo. A ruang cu hita atu an van chim bantuk khan kan Laimi nih hi bantuk thil hi hmailei ah kan ton ti nak hnga lo le fim kan cawnnak ah cang sehlaw ralrin kan ralrinnak zongah cang seh. Cun hmailei thil kan tuah tik zongah fimkhur tein kan tuah cio nakhnga le tihin lungfim tein le ralring tein thil kan tuah cio nakhnga le hmailei ah kan Laimi chung hrimmi hi bantuk thil kan ton ti lo nakhnga cang caah si ko seh ti tu kha hika van chim ka duhmi si mah vial ka si ko. Atu zong khan te kanmah zong nih khan tlawmpal tu nai ka bia chim ding kha ka tunu zong nih khan Cherry zong nih khan tlawmpal chim ta ve ka duh te Cherry zong nih khan tlawmpal ka bia kha kan chim piak ve ta selaw te. ညီမပြောချင်တာကတော့ပေါ့နော်အခုဒီ root နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီလိုပိုက်ဆံအလိမ်ခံရတယ်ဒီလိုဖြစ်စဉ်တွေကဒါညီမတို့ဒီပထမဆုံးချိန်မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အရှိမအများကြီးရှိခဲ့တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းခံခဲ့ရတဲ့ကာယကံရှင်တွေအကုန်လုံးကတဦးတယောက်ချင်းစီတိုင်းကညီမတို့ Messenger ကနေပြီးတော့လာဆက်သွယ်တယ်လာပြီးတော့သူတို့ခံခဲ့ရတဲ့အကြောင်းတွေလာပြီးတော့မျှဝေတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျှဝေတာဒီညီမတို့ကို Messenger ကနေပဲတိတ်တိတ်လေးလာမျှဝေတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်အဲညီမတို့လိုပဲရေရဲဝံ့ဝံ့မတရားခံရတာကိုမတရားခံရပါဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပေါ့နော်ရေရဲဝံ့ဝံ့အဲဒီချင်းလူမျိုးဖြစ်စေတခြားတဦးတယောက်ဖြစ်စေပေါ့နော်ကိုယ့်ဘက်ကနေပြီးတော့အာအတိတရားပေးနိုင်တယ်ဆိုရင်ဒါဒီအာအများပြည်သူကိုကူညီရရောက်တယ်လို့ညီမထင်တယ်ယုံလဲယုံကြည်တယ်အဲ့တော့ဘာမှမကြောက်မရွံ့ပဲနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဖြစ်စဉ်တိုင်းကိုမတရားခံရတာကိုမတရားခံရတယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းအမှန်တိုင်းကိုအာရေရဲဝံ့ဝံ့နဲ့အာပြောဖို့အတွက်ကိုအာညီမတိုက်တွန်းချင်တယ်ပေါ့နော် Cun hnem zong kha a van luh khawh ṭhan si cun hnem zong nih khan a donghnak amah nih a duh ning le vem lo kha ṭha tein tlawmpal kha van kan chimpiak selaw ti. Si ahcun Ngun Hlei Par le Van Dawt Hnem kate a donghnak ah biachim na van duh ti ma? Si um ti rua lo. Si ahcun hi kan cherry Hnem nih kan bia chim ding tlawmpal ka duh a timi um rua tiah ka ruah e. Mah hi a lai a simply lo le ma luh khawh ti lo mi ma si hnga dek. A mui lang ti lo. A mui lang lo cun a aw zong ong lo. Best pa te duhmi ma? An chimmi kha si ko le hi kan tuahmi hi tin live nak ni thlahmi hi Ruth hi kan huat ruang le ca i kan tuahmi si le kha rak kan theih piak u timi kha chim ka duhmi si. Okay. Ṭha tuk. Si ahcun hika hin tangmi vual a van lang khomi Cherry le Tiri kha atu hi Na tangka khirh dingmi hi zeizat set thla tang cun besva zong si ah na tangka zeizat set thla khirh ding tang timi kha a zaangfah tein a donghnak ah mah kha. Dollar 20,000 kan pahnih ning hin dollar 20,000 thonghra veve kan si. Dollar 20,000 ah hin atu ni can tiang pia khat hmanh ka ngah ṭhan mi a um rih lo. Okay. Ngun Parte, na phaisa hi Ruth nih in khirh dingmi hi zeizat hrawng thla a tang lai tiah na ruah a donghnak tein? 2300. 2300, okay. Sia cun hi kan te best pa te. Dollar 10,000 chungah sum ko na thei kho maw? Thei thei thei. Dollar 10,000 chungah ka si ko zeimah ka kher ti lo khalawng ka si ko. No van tik le zaangfah te van nolh ṭhan tuah. Dollar 10,000 chung khan ting 30 le ting nga ka kherh le a dang vialte khi cu zeihmanh a ka kherhmi a um lo. Ti si ahcun nan paruk tein a khirh bak hna lo cun a kan khirh a kan khirh hlan lo chung hi kan ngol lai lo ti ma nan ruah ma mitin line kan chim chung lawng hi a za lai tin nan ruah ma kha donghnak zong va peh chap zong ka si. Kanmah nih Atu hi kanmah hi kan chungle he hin teh kan i ruah le kan i timh lio ve si le zeitin kan tuah ahhin dah a ṭha bik lai, zeitin kan vem lo ahhin dah khi a ṭha bik lai ti khi atu hi kan i ṭanpin lio hna le tuah tawlrel kan i timh lio kha si le ti mah kong tu kha cu a ṭih cian tu cu ka chim kho rih lai lo. Siseh, kan i lawm. Jem te ka hin lahkhah pek ding an timh ning ti cun pek na si dih maw? Na co timi kha ka han van hel a donghnak ah. Mah lahkhah peknak kong ah khan Beiseh mah khokhat khohnak a ka pek i khokhat ah tinghnih a ka pekmi um. Khokhat ah tingnga a ka pekmi um i khual ka tlawn lo ahhin cun pek lo takhan um ko. Tlawn lo khan cun khan kal si le khokhat ah mah cu zat cu khokhat ah tingnga khokhat ah tinghnih hin an ka pek tawn. Si ahcun amah sinin tangka na hmuhmi vialte hi zeizat hrawnghrang thla salai tiin nangmah nih na ruah? Mah zat ka cu mah cu takhan cun ka van thei kho la lo. Okay. Siseh, kan i lawm. Tuzaan caan i kan ruah dihmi hi ka han a donghnak ah van chim ka duhmi cu kan ruah dihmi hi kan chim kan kan nolh lengmang ko lai. Ruth kha kan thangchiat. Okay. Van chim ko. Mah lai lak khan ti unhem zong nih khan keimah kha thonghra dollar thonghra ning tein bia khat hmanh a ka khirh ṭhan i um rih lo ti kha a van ka chimh piak ta ti lo ti khan a van kan pek. Siseh. Ka hin hika hin thonghra an tangka ning te khan hohmanh a khirh lo. Ka hin baseball lawng hi Kawlram ting 30 lawng a khirhmi si. A dang hi vialte hi an tangka ning tein Ruth sin a um dih ko ti kha ka hin zapi zong a rak ngaitu hna zong a kan ngai te ding hna zong ka hin thawng van thenh hna ka duh. Tuzaan kan ruahmi hi a tlamtling lai lo sihmanhsehlaw thangchiatnak zong a hun ruat min um lai. A ṭhatnak lei kap a rak ruatmi zong um lai. Vawlei cu a phung si. Kan i timh bikmi cu kan miphun nih mah bantuk thil hi tong ti hlah usih law kan tuah dingmi kan i timh dingmi hi theihngal bu tein tuah i mikhi tikah khin harsatnak le vanchiatnak kan tonmi zong khi ai ning deuh lai timi ruahchannak he kan tuahmi si. Ti kha ka han van chim van langhter zong ka duh. Cucaah cun a kan zohtu vialte hna zong cu hlan ah mah bantuk thil a rak tong cangmi an um nain an chim ngam lo. An chim lo ngam lo ruangah mah bantuk thil an tonmi si caah khan hmailei ah kan miphun nih kan theih dingmi cu atu bantukin thil thil tonmi kha thil ṭhalo kan ton si ahcun kan miphun dang nih hin tong cio hna hlah seh ti nan ngaih si ahcun media maw pakhat khat pehtlaih in nanmah sinah khan mah te khan langhter khawh kha zuam cio law kan miphun nih harsatnak kan tonmi le ṭhatlonak kan tonmi vialte hlenthawinak kan tonmi vialte hi kan remh khawhnak bik a si lai ti kha ka zong van langhter ka duh le hmailei caan zongah kan miphun caah ṭhahnem ko lai timi chim rel nan duh si cun ka hin zeitik caan paoh ah caan kan on piak hna i tuzaan a kan zohtu vialte tuzaan i caan a ka petu vialte zong nan cung kai lawm i hmailei tu ah caan ṭha mah bantukin chim a duhmi um si ahcun kan pek hna lai i tuzaan kan zohtu vialte zong Mah vial kan ruahnak si law Ruth zong ṭha tein ka pehtlaih lai i biaruahnak kha kan ngei ṭhan te lai ti kha donghnak ah van chim ka duh. A kan zohtu vialte nan cung kan i lawm. Chun ṭha mang ṭha dih hna u ti kha ka han a donghnak van chim ka duh.